Vinaka, ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, na cauravou kei na goneyalewa kei na isolisoli ena kida ni dua na siga vinaka vei keda na siga tale edai. Sa yaco vata mai oqo na 10 na kaloko na gauna na noda vuli Vola Tabu ena mataka ni siga vinaka nikua, na siga Lotulevu nikua, na ika13 ni siga ena vula oqo o Epereli, sa tiko kina na mataka ni siga tale edai. Au sa kidavaki keda sa tiko ena bula vinaka, ena marau, ena vakavinavinaka ena siga nikua. Sa dua saka na noda masu. Kemuni na Kalou, keimami vakavinavinaka tiko vei kemuni ena siga nikua. Vakarau sa tiko me keimami rogoci kemuni, ni vosa vei keimami na Kalou nidai, ni tukuna vei keimami na lomamuni na Kalou nidai, mo ni laurai na Kalou ena siga nikua. Kerea na ilumu vakalou me letuka tu na itikotiko, na tegu vakalomalagi nidai. Jisu na iVakabula. Emeni. Jisu. Vinaka, sa veikidavaki tiko, kidavaki keda ena yaca ni Kalou ko Tamada, na Kalou na Luvena kei na Kalou na Yalo Tabu. Ena siga nikua, vakalevu ni da vakila na liga loloma ni Kalou ni sega ni biuti keda, se vakalevi keda, ka sa tiko vata kei keda ena siga vinaka nikua. Lulu mada vei koya e dabe toka e yasamu, lulu mada vei koya, vakavinavinakataka vakalevu na nona yaco mai ena siga nikua. Da vakila tiko na bula, na bula e tiko vata kei keda na wekaqu ena siga tale nidai. Dodonu meda marau, eda vakavinavinaka ni da vakila ni tu vata kei keda na Kalou qoka ena siga nikua. Na wekaqu, siga tale nidai, au nanumi keda tiko. Au kila vakavinavinaka tiko vakalevu na itavi kece sa qaravi tiko mai, kila macawa sa oti vaqo datou vavarau tiko na lako sobu yani Muaira. Ena vuku ni cakacaka ni veivakalotutaki tou qarava, vinaka vakalevu ni da vuli Vola Tabu rawa ni bera ni da gole sobu. Ia da vinaka vakalevu ni da sa qarava tale tiko na vuli Vola Tabu ena siga vinaka nikua. Au nanuma meu vakananumi keda ena dua na tikina au wasea tiko ena siga nanoa. Ena vola i Paula vei ira mai Cesalonaika, na kena wase e 3, ena tikina e 10, e kaya vakarogo ni keitou a tiko kei kemudou, keitou a tiko kei kemudou, sa neitou ivakaro oqo vei kemudou, me kakua ni kana ko koya sa sega ni cakacaka. Me kakua ni kana ko koya sa sega ni cakacaka. Emeni. Haleluya. Kena ibalebale na tamata e levu na gauna nikua eda raica tiko levu na tamata e raica tiko levu na leqa nikua ena lako tiko ena veimasulaki. E levu era segasega sara tu ga ni dau wili Vola Tabu mada ga. A sega. Na masu, na masu mada ga e sega. E levu era vaka tu ya. Ia, na iVola Tabu e sa kaya, o koya sa niu a tiko vata kei kemudou, dou rogoca tiko, o ira sa sega na nona cakacaka, sa ra sega ni cakacaka, o ira oqo me ra sa kakua ni kana. Emeni. Haleluya. Praise God. Matata na vosa ni Kalou, se vakacava? O Paula vei ira mai Cesalonaika sa vola tiko na ivola. Kevaka sa sega ni cakacaka, mo sa kakua ni kana. Sa dua na cakacaka levu. Kevaka sa dua na lawa levu yani noda vanua, o koya sa sega ni cakacaka me sa kakua ni kana. Na wekaqu, eda raica dua na ka e via tukuna tiko na levu ni bula ni vucesa, e. Bula ni vucesa kei na vakawelewele, na lokuyara kei na yalo balavu. O ira qoka, kevaka era keda, keda vakaitovotaki keda tu ena draki ni bula ya, sa na veidredre ga, sa na via sega na ka e rawa ena ilakolako eda lako tiko kina oqo, na wekaqu, siga edai. Au tukuna tiko na siga nanoa, e levu era lai cakacaka tale tiko ga i vanua tani. E levu era sa lai dro tiko. Era dro tiko baleta ga dua na ka levu tiko ga na vucesa. Vucesa kei na vakawelewele. Sa dina sara. Baleta na ka kece ga e sa sega ni rawa ga i ke, sa sega ni rawa tale ga i kea, se vavei? E sa sega ni rawa ga i ke, sa sega ni rawa tale ga i kea. Baleta na cava? E dua na ka e vuna tiko ya, na vucesa. Emeni. Veitalia na levu ni lavo tiko ya. Ia ni sa vucesa ga sa dredre na ka. Ya na ka levu tiko. Dua na ka levu tiko ka sa dina sara. Vosa ni Vola Tabu sa matata. A tukuna o Paula vei ira mai Cesalonaika, e sa sega ni cakacaka, ia me sa kakua ni kana. Emeni. Au nuitaka ni veivuke tiko vei keda na vakasama qoka. Vei keda na noda, da raica mada na noda bula ena veisiga. Noda ilakolako ena veisiga. Noda itovo ni bula ena veisiga. Noda lakolako ena veisiga. Noda tiko voli e vale. O keda da laki cakacaka, ni da laki cakacaka. Noda itovo ena vanua ni cakacaka. Na ivakarau ni da veiqaravi ena vanua ni cakacaka. Eda levu vei keda eda saumi tiko. Sega ni da saumi me da wele. Sega ni da saumi me da vucesa mai. Sega ni da saumi me da yali mai vanua ni cakacaka. Eda saumi tiko me da cakacaka. Au nuitaka ni vatu ya, o ira liuliu vakacakacaka era nuitaka tu ni ra sauma tiko na tamata me ra ni vaqo e cakacaka tiko koya, koya e saumi tiko na nona cakacaka, se vavei? E sega ni dua e saumi tiko me qai sega tiko ni cakacaka. E sega ni rawa ya, rau veicalati, rau sa veicalati. Sa rauta me kaya o Paula vei ira mai Cesalonaika na itukutuku qoka. Au nuitaka ni sa itukutuku donu tale tu ga vei keda e Viti, e vuravura edaidai. Ni da lako tiko sa sega ni da tamata vakawelewele, tamata vucesa, mo qai aim-taka tiko e levu na ka lelevu. Sa ra veisisi drau, e veidredre. E levu vei keda da veisagasagana na ka lelevu qai tamata vucesa sara ga. Da veisaga e levu na ka lelevu qai tamata vucesa. Vakawelewele, na wekaqu, siga edai. E levu na tamata e butako tiko nikua, e butako ga baleta ni vucesa. Na vu ni nona laki butako ni tamata vucesa ga, na wekaqu, siga edai. Vakawelewele. Dua na siga au lako tiko mai, au tiko mai na tauni mai Suva. Au qai vakaraica tiko e dua qai tukuna vaqo. Au kerekere ni vaqara mada dua noqu cakacaka, au sa tukuna, raica. Dua na cakacaka vinaka tu ga, era vaqara tiko ira na bisinisi, ira na va truck, na lori lelevu. Era vaqara lori boy tiko era dau lorutaki na yaya. A duri tu vakadua ko sa sini vosa tu. Sa qai vaqo, e cava, sa ri, ture sa ri kukua tale. Ai, vaqara cakacaka tiko mada ga. Emeni, e? Haleluya. Sini dua na ka vinaka e rawati tu vakarawarawa, e sega. Sini rawa. Na ka kece eda saga e vuravura qoka. O na buno, o na oca, o na sotava na dredre, na tiko na vosota, tiko na gumatua. Ena qai lai rawa na vinaka. Emeni, e? E sini dua na ka e rawa, sini dua na ka vinaka e rawati tu ga vakarawarawa, e sega. E tu kina na bula ni gugumatua. Na iVola Tabu mada ga sa tukuna ni vinakata na isala vakaturaga ni oti na bula eke, gugumatua. Na keyword kea gugumatua. Matamata gugumatua. Ke ko vinakata na isala vakaturaga ni oti na bula eke. Na isala vakaturaga sa ikoya na bula tawamudu mo vaisalataki kina. Curu kina marau ni nomu Turaga. Na ilakolako ya, ia mo tamata gugumatua. Sega ni tamata vakalele, sega ni tamata vucesa, mo mai kana lotu, sega. Sega kina kana lotu. Tamata gugumatua, tamata dau cakacaka. Sa rauta me kana vosa. Tamata dau cakacaka ena sega na ka e madua kina. Io, ni na lako yani kea, rau lai veitataki na noda Turaga, noda iVakabula. Ena koya vaqo, ena tukuna vaqo, curu kina marau ni nomu Turaga, lako sara. Kevaka e sega, ia lako sara qo, tamata vucesa. Tamata vakawelewele. Na wekaqu sa. Eda raica rawa tiko i ke. Na vucesa kei na vakalele e laurai sara tiko ga i ke. Emeni. Au nuitaka ni da vukei keda meda tamata yadravaka tiko na noda bula. Da kakua ni tamata vakalele, da kakua ni tamata vucesa na noda ilakolako. Au nuitaka ni matata vei keda na wekaqu siga edai. Au cavuta tale, levu na tamata era masulaki tiko qoka, era masulaki tiko qoka, era laurai ni ra tamata vakawelewele na wekaqu siga edai. Levu na tamata era masulaki tiko qoka. Laurai ni ra tamata vakawelewele, era tamata vakalusi gauna, era tamata moce, era tamata lokuyara na nodra bula, tamata yalobalavu. Emeni. Sa vei levu na vosa au cavuta tiko, nuitaka ni veivuke tiko vei keda na vakasama oqo na wekaqu siga edai. Na tamata e tu vata kei Jisu, e tamata au tukuna tiko na vica na siga sa oti. Level of alertness is very high. The level of alertness. Nona yadradrabaki, o koya very sensitive. Very sensitive. Sa rauta me very sensitive. Baleta cava? Ni o Setani mada o koya tamata sensitive. Na tevoro. O tevoro e yadravaki keda tu na veisiga. Siga bogi. Tukuna o Jisu vei iratou na tisaipeli ya, dou vakatawa ka masu. Ni sa veilakoyaki voli vei kemudou meca na tevoro. Vakasaqara tiko eso me tiloma. Na wekaqu siga edai, au nuitaka ni o keda da yadravaki tiko o keda, baleta meda kakua ni wele. Na gauna ga da wele kina, na tevoro sa cakacaka nona sara ga. Na wekaqu siga edai, cakava sara ga na lomana vei keda ena ilala oqo. Au nuitaka ni veivuke vei keda na vakasama qoka. Ena mataka siga tale edai, da raica tale mada tiko, da raica tiko na noda ilakolako qoka. Da raica tiko na noda bula e veiwekani vata kei na Kalou. Yadravaka tiko, yadravaki. Emeni. Haleluya. Praise God. Da raica tiko na noda tou dau masu tiko ena veibogi. Raica na masu cakava tiko, keitou a tekivu masu mai na 2 ki na 4 na veimataka lailai. Gauna tou masumasu mai kina, se cava? Io. Tou masumasu kina me cava na mataka. Qai lako mai, sa toso mai mai na 9 ki na 11 na masumasu. Da masumasu tiko ena bogi. Emeni. Baleta da valu tiko. Da valu tiko. Da valuta tiko na keda meca. Na wekaqu siga edai, eda valuta tiko na keda meca. Sega ni rawa ni da tamata, au sa cavuta tale. Sega ni rawa ni ko vinakata tiko levu na ka levu, qai tamata vucesa, qai tamata vakawelewele, tamata lokuyara, tamata yalobalavu. Sa vosa bibi se vakaevei? Io, vosa bibi sara ga. Na wekaqu siga edai. Baleta na tamata vakalele, tamata vucesa, rau veitokani vakavinaka kei na duka. Duka, e? O koya raica na duka e sini mosi vei koya. Ia na tamata e yadravaki tiko, o koya na tamata savasava. E mosi vei koya ni duka tiko na itikotiko. E na ka. E savasava na nona bula. Qai sa dina na vosa ya. Cleanliness is next to godliness. Emeni, e? Haleluya. Yadravaka tiko na nona bula na wekaqu siga edai. Sega ni vakawelewele, sega ni moce ena dua na gauna. Na wekaqu siga edai. Ni yadravaka tiko na nona bula. Au nuitaka ni veivuke vei keda na vakasama. Lako laki cakacaka sa tukuna. O cei, oi sa rauta, tamata qori tamata dau cakacaka. O cei, oi sa rauta, tamata qori na lako mai ke veisau. Raica, laurai ni veisau. Tamata, ni sa da yadravaka tiko na noda bula, tamata yadra sega ni dau moce vakalevu na siga levu. E sega. Sega ni dau moce. Koya sega ni dau moce. Ia oqo nona yaragi tu na matua na tevoro, na vucesa. Ia na vucesa, laziness is a sin. Is a sin itself. Laziness is a sin. Baleta vaqo, na Kalou o koya kidavaka mai dua na mataka vou, yadra. Rarama mai, rarama mai, rarama mai. Solia vei keda meda cakacaka. Io, ko mo qai moce tiko ni gauna ni moce na bogi. Qai mai moce tu na siga. So vei keda, e balavu cake na nona gauna ni moce, e lekaleka na nona gauna ni yadra tu ena siga. Ena ka sa lako tu qoka. Na ka sa vosa, au nuitaka ni, au cavuta na vosa. So vei keda, e lekaleka tiko na nona gauna ni yadra me cakacaka. E balavu cake na nona gauna ni moce, moce tiko ena siga. Qai laurai vata ena dua na macawa, raica e dua na macawa. E dua na macawa. E vica na aua o moce tiko kina ena siga. E vica na aua o yadra tiko kina na wekaqu siga edai. Ena ka levu meda dau qarauna vinaka sara tiko. Meda nanuma o keda. O keda eda lako vata tu kei Jisu ena loma ni lako. Haleluya. Da raica na bula mai na koro. Mai na koro. E E levu na tamata tukuni mai qori e tamata cavuvireaki. E? E levu na tamata cavuvireaki tiko qori e tamata vucesa, se cava? Io, tamata vucesa, sega kena dalo, no dalo. Emeni. Haleluya. Gauna ni vakamacala ra tata me la, tata tu ga me la. Emeni. Levu na vakamacala. Dua na ka na levu ni vakamacala. E laurai no dalo tu. Emeni. Haleluya. Praise God. Io, sa dina. No dalo, sega sara na teitei. Cavuvireaki na wekaqu sinai. Qai koya tale lako tu na gauna qo, ko sa tukuna tiko na vica siga sa oti. Talevoni ko sa lako tu qoka, e. Koya sa qai kuri sara ni vucesa dravu. Vakawelewele vucesa levu. Emeni. Io. Koya na qai lako teitei sa sega tu na talevoni se no dalo tu. Io, qo ni sa tiko na talevoni sa qai sega sara ni macala. Sega sara ni macala. Sa sega sara ni macala. E? Io. Sa meda qaraqara kina vavinaka o keda gauna qoka. Isa, au nuitaka vei keda eda sa toso qoka meda tamata mamakutu. Kemuni na marama, dodonu mo keda sa tiko na koro, dodonu mo tamata dau tali. Emeni. Haleluya. Praise God. Tamata dau tali. Lai siwa. Kato mai na siwa. Sega ni lai muri wale na gauna ni siwa, baleta na siwa e sega ni cakacaka rawarawa. Emeni. Vakabibi ke vaka siwa nunu. Mo qalo tiko na mua ni siwa. E sa vinakati sara. Dua na ka o cakava tiko, dua o qalo tiko, kere koro ke viritaka tiko na mua ni siwa. Se o siwa bogi, na wekaqu sinai. Se o siwa qalo, na cava se tale. Ia au tukuna tiko au na mo tamata mamakutu, mo tamata dau gugumatua. E sega ni dua na vakawelewele tu vei iko na nomu ilakolako qoka. Ia, da lako mai vei Jisu, sa qai koya sara na gugumatua e tu kina. Ni da lako vata kei Jisu. Eda vinakata meda tamata rawa ka, da tamata vakayaco ka ena loma ni lakolako qoka. Na wekaqu sinai, iko mo sa tamata gugumatua sara na bula ni tu vata kei Jisu ena loma ni lakolako. Emeni. Haleluya. Praise God. Ena wekaqu sinai, au nuitaka ni sa matata toka vei keda na vica na tikina. Tukuna sara vei kemuni, high five vei kemuni, tu vei mo tamata mamakutu. High five vei koya. Tu vei koya mo tamata mamakutu. Emeni. Haleluya. Praise God. Mo kakua ni tamata vucesa. Kakua ni tamata vakawelewele. Iko mo tamata mamakutu, nomu ilakolako ena veisiga, ena veisiga, ena veisiga. Emeni. Haleluya. Praise God. Ena wekaqu sinai, sa tale edai, noda ulutaga sa tu qori. Kerea me da wilika vata mada, rua, tolu. Ia. Na bula me savasava tiko, me yacova na nona lesu tale mai na Turaga. Rogoca na wekaqu sinai. Na bula me savasava tiko, me yacova na nona lesu tale mai na Turaga. Meda qaqarauni sara vavinaka. Meda qaqarauni vavinaka na wekaqu sinai. Nomu bula, ni ko sa soli iko vei Jisu, rogoca na wekaqu sinai. Kakua ni mai vakatautauvatataki iko loma ni lakolako. Kua. Kakua ni viavia mai dua na ka i ke. Kua. Emeni. Haleluya. Kua ni viavia mai dua. Koya ko tukuna tiko, you have to be very sensitive. Nomu ilakolako vata kei Jisu, you have to be very sensitive. Sensitive na cava? Sensitive tiko na gauna e via lako cake mai kina dua na coki ni valavala ca. Me vuka cake mai vei iko dua na coki ni valavala ca, mo qaqarauni sara kina vavinaka na wekaqu sinai. Meda qarauna vavinaka sara ga noda bula ni lako vata kei Jisu ena ilakolako. Au cavuta tale. Meda qaqarauni vavinaka sara na ilakolako vata kei Jisu koya. O iko mo qarauna vinaka tiko na cakacaka ni tevoro na wekaqu sinai. Baleta cava? Na ulutaga e kaya vaqo. Me vakasavasavataki tiko na bula me yacova na lesu mai na Turaga. Sega ni yacova ga mo lako ga mai soli bula oti. Sega ni cava i kea na ilakolako qoka. Mo soli bula ga mai oti tu yani, sega. Sega ni cava i kea na ilakolako. Na ilakolako e cava sara na bula tawamudu ni oti na bula i ke. E dua na ilakolako levu tu qoka. Sega ni lakolako lailai. Sega ni soli bula ga mai oti. Oti ya mo qai vakafenisitaka tu, au sa soli bula oti vei Jisu. Gauna sa, oti sa malumalumu tu, lako tale tiko na kaci. Ko veivakavoui na bula, qai mai tu tale tu yani, mai vakawelewele tu. Sega. O keda tamata ivalavala ca. Keda tamata vakavoui na noda bula ni veisiga, mai na mataka lailai ki na yakavi. Valavala ca na tamata. Rai na matamu. Na wekaqu sinai, nomu ilakolako na veisiga, meda qaqarauni sara kina vakavinaka na wekaqu ena siga edai. Haleluya. Praise God. Au nuitaka ni veivuke tiko vei keda na vakasama qoka na wekaqu sinai. Rogoca. Me yacova ilakolako qoka, e yacova na mate. Na ilakolako qoka, me yacova ni lesu tale mai na Turaga, karua ni nona lesu mai. Tu cake iko, veitata vata kei Jisu ena o. Emeni, e? Haleluya. Veitata vata kei Jisu ena o. Me qai dina kina na vakasama. Tukuni vaqo ni ta cake o Lasarusa, sa ta cake tu ni sa kauti koya ira na agilosi. Ta cake o Tevesi, ta cake tu ka ga e kilai ena iVolatabu, ta cake mai eli. Waqa, bula, buka, buka waqa. Lovo buka waqa, ta cake tu ya o Tevesi. O Lasarusa, kauti koya ira na agilosi. Emeni, e? Kena ibalebale na tamata e savasava tiko na nona bula, o koya e matata sara ga. Dou kauta mai vei, dou kauta mai vei na kakana mo sa kana. Raica, ni sa ra tu ira na agilosi. Dou kauta mai vei noqu isulu mo dara. Mata, sa vakatakilakila vei Lasarusa. O Lasarusa tukuni vaqo ni sa mate, a ra sa kauti koya o ira na agilosi. O Tevesi tukuni vaqo ni sa mate, sega ni tukuni vaqo, sega ni laurai o cei a kauti koya. Tukuni vaqo sa ta cake, sa ta cake tu mai eli. Emeni. Haleluya. Na wekaqu sinai. Ia na ka e talei kina na lako. Mo kauti iko sara ga, vakarautaki iko vakavinaka. O Jisu, oti na bula i ke, kauti iko sara ga vakaturaga kei na vanua sa tu kina. O iko, you will be treated like a king. Emeni. Hallelujah. Yes. Baleta ni gaunisala e kula. Yes. E kula na kena sala mo lako kina. You will be treated like a king. Na ilako. Ia vosota tiko. Vosota. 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 Gugumatua tiko. Ya na ka o na sotava i ke. O na sotava na dredre. O na sotava na mosi. Ia na ilakolako lako kina sa lakolako vinaka sara ga na wekaqu. Ena siga tale edai. Hallelujah. Praise God. Io. Meda sa toso, e. Da sa toso. Na inaki ni vuli. Matai, da wilika vata mada, rua, tolu. Taura matua na nomu veiwekani kei Jisu. Taura matua na nomu veiwekani vata kei Jisu. Ni sa vinakata me savasava tiko na ilakolako qoka, ia taura matua na nomu veiwekani vata kei Jisu. Emeni. Haleluya. Me vaka ga na nomudou vakasosataka na ka ni vuravura qoka. Me vaka ga na, me vaka tale ga na nomu vakasosataka na cakacaka ni matanitu ni Kalou. Taura matua na nomu veiwekani vata kei Jisu. Ya na ka levu tiko. Meda qaqarauni sara vinaka, meda taura matua na noda veiwekani vata kei Jisu. Maroroya na wekaqu. Dua na ka o keda, noda bula vakaitaukei, da dau maroroya na noda veiwekani se cava? Da mositi keda tu na noda veiwekani, e? Se cava? Dau dua na ka vaqo, dau tukuna, e qarauna qori, qori a luvemu qori. Kemudrau veiwekani dina sara ga. Qarauna vinaka. So na ka dau yaco mai vaqo, so na rogorogo yaco mai. Qarauna vinaka qori, drau veivugoni dina sara ga. Ko qori a qai lako na tuva kawa i kea. Baleta cava? Ni drau veiwekani. Emeni, e? Ia qori era qai muri. E levu cake sara na veiwekani vata kei Jisu. Koya e liu mai. Emeni? Io. Aleluya, e? Na veiwekani qori qai muri. Keda dau maroroya sara ga vakavinaka na noda veiwekani. Dau bibi vei keda. Dau mosi vei keda na noda veiwekani. Ia qori keda qai muri. Qai muri na veiwekani qori. Keda sa veiwekani makawa mai kei Jisu. Se vakacava? Dina se io? Io. Emeni. Aleluya. Praise God. Keda veiwekani makawa mai kei Jisu. Ni se bera ni kunekunetaki na keda, au sa kilai iko. E? Au sa kilai iko tiko. Ni se bera ni kunekunetaki. Se bera ni kunekunetaki na keda, au sa kilai iko. Ya na ka e bibi tiko qoka na ilakolako. Kena ibalebale, ni lai tukuna vaqo na Joni wase 1 tikina 13, eda sa sega ni sucu ena vukudra na qase. Raica, se na veitalia ni tamata, ena vukuna duadua ga na Turaga. Ya na vuna eda lako mai kina i vuravura qo. Baleta cava? You're not born for the purpose of your father and mother. No, for the purpose of God. Why you here in the world? Yes. Sega tale ni rua. Eda lako ga mai ke na inaki ga ni Kalou. O koya ga eda tiko kina i vuravura qo. Ia mo kila na cava na inaki ni Kalou baleta tiko. Ia au via vakananumi keda tiko ga. Ni qai muri na veiwekani vuravura qoka, na veiwekani vinaka taudua ka liu taudua, sai koya nomudrau veiwekani vata kei Jisu. Koya mo na qarauna vinaka, mo na maroroya tiko na wekaqu ena siga edai. Levu na gauna da dau veivakabibitaka na veiwekani vuravura qoka. Qori e cava ga i ke. Cava ga i ke. Emeni, e? Au sa tukuna wavoki tiko qoka na lakolako tiko qoka. Na lakolako tiko qoka, au sa tukuna. Rogoca, kevaka e dua na veiwekani vinaka o vinakata mo kauta mai qo, na noda veiwekani, meda veiwekani vei Jisu. E? Baleta na veiwekani vuravura qoka, set tiko. Oti ga na oga, oti. Oti na oga ya, kaseti tale mai iko, vei iratou ga na wekamu, kaseti tale mai, muri iko tale mai, dua na tamani ka kaseti. Emeni, e? Io, so na veiwekani gauna qo sa vaka tu ya. Kua ni solia na nona imetamata, na tamata vuce sa sega ni dua mada ka kauta tu mai. E, vaka tu ya. E, vaka tu ya, au kaya mada, e? Se cava? Io, e? E, si. Donu. Io. Hallelujah. Praise God. Io, so na veiwekani vaka tu qo sa. Da veiwekani dina sara sa vaka tu ya. Ni o sa lako yani sa lai vakaitavi. O sa oga, o sa oca. Lesu tu mai, muri iko tale mai dua na ka kase vakaitavi. E? Qai buritaki tale vei iko na iyau. Vaka tu ya. Ia, au kaya tiko mada kevaka ma, vaka mada vaya. Ia so na veiwekani gauna qo sa vaka tiko vaya. Ia, au tukuna tiko, na veiwekani vinaka duadua, ni ko vakaveiwekanitaki iko tiko ga, vinaka tiko ga vei Jisu. Emeni, e? Hallelujah. Praise God. Ya na veiwekani vinaka duadua. E kauta mai na bula, kauta mai na sautu, kauta mai na qaqa, kauta mai na vakacegu, kauta mai na reki. E, na ilakolako eda lako tiko kina qo, na wekaqu, ena siga edai. Io, au tukuna tiko ga na matai ni ka, na tou na raica tiko ga qo, mo taura matua tiko na nomu veiwekani vata kei Jisu, na wekaqu, siga edai. Kena ikarua, rua, tolu. Jisu dau veitalevi vei iko. Jisu dau talevi iko. Noda ilakolako qo, Jisu dau talevi keda. Cava na tamata mo ni dau nanumi koya kina, kei na luve ni tamata mo ni dau talevi koya kina? Nanumi keda na tamata ni o keda bulibuli e sivi ni ligana. Na Kalou e dau nanumi keda, baleta cava? You are the precious creation in the eyes of the Lord. Amen, e? You are so precious. You are a golden in the eyes of the Lord. O iko tamata ka talei ena mata ni Kalou, na wekaqu sa. Ia, dau talevi keda, baleta cava? E talevi keda na Kalou, baleta cava? Na inaki ni nona buli iko. Amen, e? Dau talevi keda tiko me vakananumi iko tiko, ei, o yau a buli iko baleta qo. E? Na inaki ni noqu buli iko baleta qo. Ya na inaki. So rua na ka ya. Dua, sa dau nanumi keda, baleta o keda bulibuli e sivi ni ligana. Sa dau talevi keda me vakananumi keda na inaki ni nona buli iko. Emeni. Haleluya. Qai raica mada na nomu cakava tiko, iko cakava tiko na nona inaki sega. Emeni. Dua tale na ilakolako ni veivakalotutaki tou lako tu kina macawa qo, se vakaevei? E? E la, Emeni? Emeni. Na ilakolako ya. Eda kila ni da lako tu na nona veivakarautaki na Kalou. Da lako tu na nona veitalai na Kalou. Emeni, e? Da laki moce vakaca. Eda kana vakaca, da leqataka na kakana. Ia sini bibia, e bibi tiko ga na cava? Na noda inaki, noda lako tiko ena nona inaki na Kalou. So na ilakolako ni macawa oqo, macawa sa oti oqo, na nona inaki na Kalou lako tiko kina. Ya na vuna e dau talevi keda kina na Kalou, baleta na inaki, iko cakava tiko na inaki se sega? E? Vakacava nomu matavuvale, vakacava i vale, iko cakava tiko se sega? Levu na matavuvale oqo, na lotu mada ga se sega tu. Ia na inaki e kacivi keda tiko na itubutubu na Kalou, loma ni noda matavuvale. Mera tuberi, mera susugi na gone, mera kilai Jisu. Na inaki, dina eda sa guta vakalevu na nodra bula mera qaravi na gone na vuli. Ra qaravi vuli, me da qaravi, mera vuli vinaka na gone. Vakacava na inaki naba dua koya? Ko na buli iko mo vakaveikilaitaki koya vata kei Jisu. Emeni. Koya e levu tu na tiko, levu na tubutubu nikua sa ga sara mera tuberi. Mera tuberi, mera kilai Jisu, mera tuberi ira kina vavinaka na gone, na luvedra. Emeni. Nikua eda sa vaguguta ga na bula ni vakawati kei na vakamau. Ia sa sega. Vagugu na vakaluveni. Ia na nodra susugi mera yalomatua sa veiveidredre toka se vavei. Emeni? Io. Sa dredre, sa veisega. A na ka dina eda sa raica tiko. Meda qaqarauni kina o keda na itubutubu. Meda raica vavinaka. Baleta na inaki eda kacivi kina o keda. Na inaki levu tiko ka. Meda susuga na vuvale, mera kilai Jisu. Ena ka tiko. Sega ni tukuni kina me kua na vuli, kua na cakacaka, sega. Mera kilai Jisu. Me nomu priority number one tiko iko, mera kilai Jisu ira. Baleta dua na siga iko sa na oti kina, oti nomu veiqaravi. Na veiqaravi gona o na lai tarogi kina. Na inaki, talevi iko tiko Jisu, baleta na inaki. Nanumi iko, ni iko bulibuli uasivi ligana. Ia talevi iko tale tiko ga, baleta na nona inaki a buli iko kina. A kacivi iko kina, na wekaqu, mo sega ni dai. Totoka, e, se vavei? Bibi tiko, bibi tiko. Au nuitaka ni veivuke tiko vei keda na noda vuli da qarava tiko na siga edaidai. Meda kakua ni vakawelewele. Kua ni vakaweleweletaka na noda bula ni veiwekani vata kei Jisu. Sega ni dua na ka e ka wale tu ga na lakolako, sega. Sega ni dua na ka mo vakawaletaka tu na bula ni veiwekani vata kei na Kalou. Sega, sega ni dua na ka e vakawaletaki. E tu kina na cakacaka. E tu kina na gugumatua. E tu kina na vosota. Na wekaqu ni lakolako. Hallelujah. Praise God. Kena ikatolu. Rua, tolu. Me savasava na yalomu, na lomamu, vata na yagomu. Me savasava. E? So e sasaga tiko me savasava qo. Ia ko qo tu vakaca tu. E? Ko qo sa qai leqa sara, ko tu qo. Emeni, e? So e saga tiko me savasava, savasava qo, ia na vakasama ca e lako tiko ga. E? Ia na ivalavala ca e bini tiko ga. Tukuna o koya me savasava na yalomu, lomamu kei na yagomu. Ko qo ratou qo me ratou savasava taucoko. Emeni, e? Totoka se vavei? Io. Levu tu qo, so qo da rogoca tiko ni ra tu na itutu vakaitalatala, lasa tiko i tuba. A raica? Duka qo, ia ni sa duka ga qo, ia sa duka tiko. Emeni? Ni sa duka ga na yago, ia sa cala tiko ga na yago, ia sa mai loma sara ga sa ca tiko. A sega tale ni rua na ka e yaco kea. Sega ni rawa ni o kaya ni o vunau, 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 vunau tiko mai. Oti a qai o cakava tiko na cakacaka ya. Ia sa sega. E? Veiwali ca tiko. E, tu vakaca tu na bula. Mateni tiko. Mateni tiko, e? E mateni. E? Sega ni rawa, sa dredre ya. Sega ni rawa. O so, me savasava na bula. Hallelujah. Praise God. Au nuitaka ni veivuke tiko vei keda na vakasama ya, na wekaqu, siga edaidai. Na wekaqu, na siga nikua, eda sa na toki sara tiko ena loma ni lakolako qoka. Eda sa na toki sara tiko. Tou sa toso na slide ka tarava. Kau mai na lesoni qoka ena imatai ni Cesalonaika wase 5 tikina 13. Kerea me tou wilika vata mada. Rua, tolu. Vakasavasavataki kemudou sara na Kalou ni veivakacegui, ka me sa maroroi taucoko, me kua sara ni cala na yalomudou kei na lomamudou kei na yagomudou, ka yacova na siga ena lako tale mai kina na noda Turaga ko Jisu Karisito. Au nuitaka ni veivuke vei keda na vakasama oqo na wekaqu siga edai, e? Me da yadravaka tiko na noda veiwekani vata kei Jisu ni lakolako. Hallelujah. Praise God. Na wekaqu siga, me savasava na bula, e? Savasava. Na wekaqu siga, ni sa sega ni savasava na bula. Hallelujah. Praise God. Matata sara tiko na bula. Wilika vata tale mada. Rua, tolu. Ia me vakasavasavataki kemudou sara na Kalou ni veivakacegui, ka me sa maroroi taucoko, me kakua sara ni cala na yalomudou kei na lomamudou kei na yagomudou, ka ka yacova na siga ena lako tale mai kina na noda Turaga ko Jisu Karisito. Rogoca na wekaqu edaidai. Qo dua na bolebole levu vei keda. Emeni, haleluya. Dua na bolebole levu tiko vei keda tamata vakabauta nikua. Mo savasava. Tukuna o koya savasava taucoko. Emeni, haleluya. Me sa maroroi taucoko. Na wekaqu edaidai. Isa. Au nuitaka na raica na itavi datou qarava tiko qoka. Da lako da lai veivakalotutaki, da lai praise-taka na Kalou ena sere, vunau ena meke, na wekaqu edaidai, da mai vuli Vola Tabu, da mai chain prayer, da sega tiko me savasava taucoko tiko na bula. Se vavei? Io. Emeni? Emeni. Na lakolako da sega kece tiko me savasava taucoko tiko na bula. E? Keep us on track. Me da lako tiko ga na ilakolako qoka. Me da don't have to lose track. Emeni, e? Hallelujah. Praise God. Vaka mada vei keda na yasamu. Vaka vei au. Qarauna tiko, tukuna vaka, qarauna tiko mo kakua ni lose track tiko. Kua ni lose track. Emeni, e? Kakua ni o lose track. E vaka sai. Kakua tale ga ni o lose focus. Emeni, e? Hallelujah. Tu tale vua, kua ni o lose focus tiko, kua ni o lose focus tiko, na wekaqu edaidai. Hallelujah. Praise God. Au nuitaka ni veivuke vei keda. Totoka na tiki ni Vola Tabu qo se cava? E? Totoka na tiki ni Vola Tabu qoka. Au qai raica na tiki ni Vola Tabu qoka. Niu sa caka vuli tiko qo. Qo sa noqu tiki ni Vola Tabu sara, noqu Bible verse sara ga tiko ga na macawa qo. Emeni. Hallelujah. Noqu Bible verse sara tiko ga. Baleta na wekaqu edaidai, me savasava taucoko na bula. Emeni. So na gauna na noda rai, noda vakasama, na yaloda, na lomada, na wekaqu edaidai, sa dau ca sara ga vakalevu. Ca sara vakalevu. Na wekaqu edaidai, na ka qai tale ga vakananumi keda tiko, na nanuma tiko ni lala qo sega ni cava ga i ke. Sega ni cava ga ni o sa vakawati. Sega ni cava ga ni o sa cakacaka. Levu vei keda na muri Jisu tiko, sa sega tiko ga me tauri Jisu me cava? Me rawa ga kina cakacaka, se cava? E? Se me rawa ga kina na lako i overseas. Emeni, e? Oti ga me ivakawelewele tale tu yani. Sega. Na ilakolako, you have to be consistent with your relationship with God. Emeni, e? Be consistent with it. Io, ni o sa tiko vata kei Jisu, you have to honor it. Mo honor-taka tiko na nomudrau veiwekani vata kei Jisu. Emeni, e? Hallelujah. Mo honor-taka tiko na wekaqu ena siga nidai. Io, rogoca na wekaqu nikua. E levu vei keda qo dau qai dau vinakata tu me sotavi nomu bula ena veivakalougatataki mai vua na Kalou. Rogoca na wekaqu edaidai. E, na ka kece lako qoka, iko dodonu mo earn-taka. Cava? Mo earn-taka. Cava na earn-taka? Earn-taka, o rawata na ka ena vu ni nomu gugumatua. Emeni, e? Sega ni dua na ka ni kana loto tiko, sega. Sega ni dua na ka ni ka tiko ka mo mai rawa loto tu vei iko. Sega. Hallelujah. Praise God. Eda dui saumi ga vakadodonu o keda na sau ni noda ivalavala. Io. Vaqitoqito tiko drau sota. Emeni, e? Hallelujah. Vaqitoqito tale tiko nomu qaravi Kalou drau na sota. Hallelujah. Na mata ni moto ya e gatagata tiko. Tukuna tiko na vosa na matau sa no tiko vunikau. Io. Hallelujah. Vaqitoqito tiko e dua na siga drau na sota. Emeni, e? Hallelujah. Dua na siga sega ni yawa drau na sota na wekaqu edaidai. Ni o vaqitoqitotaka nomu qaravi Kalou. Qarauna sara vavinaka. Kakua ni vaqitoqitotaka nomu qaravi Kalou. Na wekaqu edaidai, vakawaletaka tiko nomu qaravi Kalou. Veiwalitaka tiko na wekaqu edaidai. Vayaco lomamu tu ga kina na wekaqu edaidai. Drau na sota kei barasi. Emeni, e? Hallelujah. Praise God. Na wekaqu edaidai, gugumatua tiko na qaravi Kalou. High five vei koya na mutu sa mutu vei koya. Vinaka vakalevu na gugumatua. High five vakaukauwa vei koya. Hallelujah. Praise God. Emeni, e? Hallelujah. Emeni. Na wekaqu edaidai, totoka se cava? Au nuitaka ni matata ya, e? Veivakaisini, veidabui tiko, cei vakaisina? Sega ni dua tale vakaisina, vakaisini iko tiko ga. Emeni, e? Hallelujah. Ke o veivalilia tiko, sega tale ni dua valilia, o valilia iko tiko ga. Emeni, e? Drau na sota. Drau na sota. Drau na sota. Io. E dina. Baleta ena vosa ni Vola Tabu. Sega ni na suka lesu na veivosaki qoka, sega. Baleta cava? Vinakati me lau yani na vosa qoka. Me rawa ni rauta nomu veivaliliai. E? Me rauta nomu veivakaisini. Rauta. Nanuma tiko iko ni ka vinaka o cakava tiko, sega. Sega ni ka vinaka. Dodonu mo qaravi Kalou vakayalo ka vakaidina na wekaqu edaidai. Emeni, e? Hallelujah. Praise God. Rogoca na wekaqu nikua. Rogoca ni lakolako qoka. Nomu lako ya, lako lai veivakalotutaki Lautoka. So na gauna iko kana vaca. Kana vaca qori, iko cakava tiko ena vuku i Jisu. Emeni, e? So na gauna o calata na gauna ni kana, o calata na gauna ni kana, baleta me caka vinaka na ka ni matanitu ni Kalou. Iko cakava tiko ena vuku i Jisu. O na saumi kina. Emeni, e? Hallelujah. Praise God. So na gauna o moce vakaca. O moce na 12 na bogi, yadra tale na 4. Na wekaqu edaidai, iko cakava tiko ena vuku i Jisu. Iko na saumi kina. Emeni, e? Gugumatua tiko. E gauna na gugumatua tiko tiko. O na saumi kina. Emeni, e? Hallelujah. Praise God. Levu vua na Kalou me qai so qo dau leqa. Au moce sara tu ga vakaca. Levu na Kalou me qai solia vei iko na gauna mo moce kina vavinaka. Emeni. Hallelujah. Yes, in Jesus' name. Vakasautaka mada na Kalou. Vakasautaka. Io. Totoka. Totoka na ka e cakava na Kalou vei keda. Sega ni, e ka dina tiko na Kalou qo na wekaqu edaidai. Dina tiko. Rogoca. Noda siga Mataka nikua, wilika vinaka tale mada, wilika tale mada. Rua, tolu. Ia me vakasamataki kemudou na Kalou ni veivakacegui, ka me sa maroroi taucoko, me kakua sara ni cala na yalomudou kei na lomamudou kei na yagomudou, ka yacova na siga ena lako tale mai kina na noda Turaga ko Jisu Karisito. Emeni, e? Hallelujah. Praise God. Ena wekaqu edai, au nanuma tale tiko meu vakabula tale tiko vua na liuliu ni vakalotutaki ni sema tiko mai na kena dai lotu Wesele e Viti kei Rotuma, na iTalatala Iliesa Koroi, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Kei kemuni na sema tiko mai na qo me yacova tiko mai qoka, sa ka levu tiko na vakavinavinaka tiko vei kemuni, nomuni sema tiko mai ena yakavi tale ni dai. Ena mataka ni siga vinaka nikua, vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai ena yakavi qoka. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai, sa vakabula tiko vei kemuni, bula vinaka Nunia Ratuvili, bula vinaka Susa Tekiseru, ni bula vinaka, bula vinaka Taina ni Basaga mai Lautoka, Meli Uluibau, Waista Bobo mai Lepanoni, ni bula vinaka, Jennifer Kumar, bula vinaka, Leli Qase, bula vinaka Saki, bula vinaka Tagi Nadikau Emosi, bula vinaka Dikiti Waqa, bula vinaka Ete Reponi, Ete Ropeni, Reponi, bula vinaka Seini Mama. Sa vakabula tiko yani vei kemuni siga edai, Eroni Tunisautu, bula vinaka, ena siga tale edai, Isoa Duisokosoko, bula vinaka na siga tale edai, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga vinaka nikua. Na wekaqu edai, nuitaka ni da taleitaka tiko na noda vuli Vola Tabu. Emeni, e? Haleluya. Da rogoca tiko na vosa ni Kalou e lako tiko na wekaqu edai. Rogoca, wilika mada kena vavalagi. Rua, tolu. Now may the God of peace himself sanctify you completely, and may your whole spirit, soul, and body be preserved blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. Emeni, e? Haleluya. Qai tacake mai, qai lesu mai vakarorogo na Turaga o Jisu Karisito. Iko sa nanamaki tu. Emeni, e? Haleluya. Tukuni drau na veitata kei na o, na wekaqu edai. Era liu era tu vata kei Karisito, era sa moce tu. Oti era sa qai muri. O ira era sa tu vata kei Karisito, era sa sova tu, era sa bula tiko, na wekaqu edai. Au nuitaka, e via vei ira tu ya, iko tiko kina. Emeni, e? Haleluya. O iko, na wekaqu edai, dodonu mo sa kila vinaka tiko na gauna qoka ena vanua iko tiko kina. Emeni, e? Haleluya. Totoka ya se vakacava? Io, na wekaqu edai, dodonu mo sa kila tu iko. So qoka, ni ra qai vaka se bera ni mate, ni sa kila tu, au na mate na gauna qoka. Au na mate ena yabaki qoka. Au na mate kina. Emeni, e? Haleluya. Vuki mada vei keda mataka sa iko mate na gauna cava? Pero mate. O iko. O iko na mate na gauna cava? Emeni, e? Haleluya. Haleluya. Praise God. Na dodonu mo sa vakila tu iko mo na mate. So sa tukuna tu, au na mate na gauna qoka, na gauna qoka. Lesu beka mai na lotu, sa na mate kina au. Sa na moce, vasika levu oti, oti sa kau mai noqu sulu, meu sa dara noqu sulu, meu sa mate sara. Emeni, e? Raica na wekaqu edai, matata na ilakolako vata kei Jisu, ni vinaka tu na nodrau veiwekani vata kei na Kalou ena ilakolako. Na wekaqu edai, haleluya. Praise God. Na wekaqu edai, siga nikua, rogoca. You'll be blameless. Haleluya. Blameless, kena ibalebale, e rawa ni dusi iko na tamata. E? Dusi iko na tamata. Na ka e cakava tiko sa cala. E? Na veimasulaki tiko sa cala. E? Io, iko toso tiko ga, se cava? Io, ia na nona rai na ka. Ia na raica vakaivolatabu, you'll be blameless. Na wekaqu edai. Era na dusi iko, era na tukuna levu na ka. Iko toso ga, ni ko dina, au vakabauta ni dua e kauti iko tiko na wekaqu edai. Era na tosi, era na vosa, koya iko na sega ni via vosa kina. Baleta cava? Iko sega ni via vakalusia nomu gauna ena nodra vosa o ira eso. Baleta cava? Baleta na vosa tu ga ni veiqati kei na veicati. Baleta ga ni ra sega tale ga ni rawata. Emeni, e? Haleluya. Era vosa tu kina koya. Iko na sega ni via leqataka. Lai iko na lakolako me lako ga. Emeni, e? Haleluya. Raica na vosa, e levu na vosa e lako tu ga, na dou raica tiko ga na veivakalotutaki e lako tiko. Levu sara mada na lewe ni lotu era vosataka tu ena veivakalotutaki ni lako tu na ka e cakava tiko. Ia sa sega ni rawa. Emeni, e? E lako sa qai levu ga. Se vavei? Sa qai toso ga. Ena ka e cakava tu na Kalou ni loma ni lako. Dodonu meda marau, meda vakavinavinaka kina. Na ka e cakava tiko na Kalou ni loma ni lako. Totoka se vakacava? Io. Na wekaqu siga nikua, meda sa toso, e? Toro matua na nomu veiwekani kei Jisu. Na wekaqu siga. Wilika vata, rua, tolu. Ko Paula e kaya na bula ni muri Jisu sa vaka na cicere ka sega kina na rai ki muri. Toro matua na nomu muri Jisu. Rogoca na nomu veiwekani vata kei Jisu. Ni sa toro matua na nomu veiwekani vata kei Jisu, o Paula qai kaya vaqo, na muri Jisu sa vaka tiko na cicere. E? Sa vaka tiko na cicere. Io, ka sega kina na rai ki muri. Raica na Filipai wase 3. Raica mada. Filipai wase 3. Na wekaqu siga edaidai. Raica mada na Filipai wase 3. Nikua, ko tu tiko kevaka sa vaka na cicere, there's no time for you to rest. Sega. Sa rauta me kaya na nona vosa, sa vaqara na fokisi, sa vakairoro na manumanu vuka. Ia na Luve ni tamata sa sega na vanua me vakotora kina na uluna. Sega, sega. Kevaka dua na vanua me vakotora kina na uluna, i vei? Vei Jisu tiko ga. vei Jisu. Yaga na vuna e cegu kina na tamata vakabauta. Sega ni cegu o koya na sinai ni ketena kei na nona kana. Sega ni cegu o koya ni oti ga dua na soqo ni lotu sa mai cegu tu yani, sega. Se mai cegu ga o koya na dua, sa mai dua ga na vakacirisalasalu sa mai cegu tale tu yani, sega. O koya e toso tu ga, e toso tu ga, e toso tu ga. Emeni, e? Hallelujah. Praise God. Au vinakata mo vakananumi keda tiko meda tamata kaukauwa na noda tu vata kei Jisu. Meda kakua ni tamata lotu vucesa, tamata vakabauta vucesa, tamata lotu vakawelewele. Sega, kua. Rauta. Sega ni veivaqori na ilakolako. Murimuri Jisu, meda tamata kaukauwa ni da lako vata kei Jisu ena ilakolako qoka, na wekaqu, ena siga edai. Raica na Filipai wase 3. Raica mada na tikina e 12. Da wilika vata mada. Rua, tolu. Au sa sega ni vaka kau sa rawata kece, seu yaco sara yani. Ia kau sa muria tiko ga. Ia. Meu taura tiko kina na ka ka tauri au kina ko Jisu Karisito. E so, soli bula ga mai cegu tu yani. E? Soli bula tu ga sa nanuma o koya ni sa dua na ka ya. Sega, na wili Vola Tabu me caka tiko. Na Bible study me caka tiko. Na masumasu mo commit tiko kina. E? Tukuna tiko o Paula. Tukuna tiko o Paula na tikina 12 qo. Au sa sega ni vaka kau sa rawata kece, seu yaco sara yani. Ia kau sa muria tiko ga meu taura dina, meu tauca kina dina na ka ka tauri au kina ko Jisu Karisito. Meu tauca na ka ka tauri au kina o Jisu Karisito. Na cava na tauca? Na tauca, na wekaqu, mo tauca na vua ni Yalo Tabu. Emeni. O vakila na vakacegu ni tu vei iko. Vakila ni kaukauwa tu mo vakabauta. Emeni. Haleluya. O vakila ni o sa raica tiko na vua ni nomu vakabauta sa tasova tiko mai. Na vua ni veivakalougatataki sa tasova tiko mai, na wekaqu, siga edai. Levu ni ko tamata sa soli bula, sega ni raica rawa na vua ni nona vakabauta. Emeni. Haleluya. Sega ni raica rawa. Sega ni sarava rawa o koya na liga loloma ni Kalou qoka. Na wekaqu, tukuna tiko o Paula, au sa, meu tauca dina kina na ka ka tauri au kina ko Jisu Karisito. Da raica qo, da kila o Paula o koya tamata, dua na tamata kaukauwa. O Paula qo ka tekivu e vunau yani na veimatanitu tani. Kauta yani na vosa ni Kalou o Paula. Curuma na veigauna dredre, gauna bolebole o Paula. Lako kina. E tukuna tiko o koya, vaka tiko au sega ni tauca kece. Emeni. Vaka tiko. Ia au se lako tiko ga. Emeni. Haleluya. Haleluya. Praise God. Au sa tukuna tiko vei kedatou na Bible study macawa sa tiko, macawa ni muri, tukuna tiko vaqo vei kedatou. O yau vaka au sega ni se cegu vinaka tiko. Meu lako ga lai veivakalotutaki ga oti. Veivakalotutaki ga oti. Vaka e vinaka tiko ga vei au meu kania tiko ga vakalevu na vosa ni Kalou. Emeni. De lako ga lai veivakalotutaki ga, au lesu mai me wele tale tiko. Na meu sa dua tiko na ka. Sega, me kua. Au gumatua tiko ga, noqu wilika tiko na vosa ni Kalou. Noqu kania tiko na vosa ni Kalou. Noqu masumasu tiko. Na ka meu cakava tiko, me vakaukauwa tiko, na lolo, me vakaukauwa tiko. Me kakua. But yeah, that comes to individual. Emeni. Na noda veivakalotutaki, o keda kece, se cava? Keda lai lako tu vakarabaraba ya. Keda kece, we all involved. When it comes to reading the word of God, it's you alone and God. When it comes to prayers, it's you and God. Emeni. When sa lai me na lolo, fasting, it's you and God. O iko taudua ga vata kei na Kalou. Se vavei? Io, dau levu na gauna eda lako lelevu tu, eda qai muri wale tu. Matata, e? A? Matata. Dodonu mo kakua ni wele na ka iko sa cakava tiko. So na ka da sa cakava tiko. Gumatua tiko. Kakua ni vakawele. Au nuitaka ni vei keda na vakasama qoka ena siga vinaka nikua. Haleluya. Wilika na tikina 13. 13, rua, tolu. Vei kemudou na veiwekani, au sa sega ni vakasami au niu sa taura oti. Ia sa dua bau ga na ka kau sa kitaka. Au sa guilecava na ka sa sivi, kau sa kakavaki meu tadolava na ka ki liu. Au sa guilecava na ka sa sivi, au sa kakavaki meu tadolava na ka ki liu. Au tukuna tiko, sa rawa beka ya, iko sa liuliu vakalotutaki, sa mai oti yani. Kua ni cegu i kea. Guilecava ya. Emeni. Haleluya. Sa lako beka dua na veivakalotutaki, sa na wekaqu, siga tale edai. Vica sa veisau, sa ra lako vei Jisu. Kua ni cegu i kea. E? Kua ni rauta i kea. Levu vei keda dau levu sara mai na soqo vaqo. Soqo sa ga tale tiko, soqo lotu. Cava tale qai dau caka tiko, vakacirisalasalu se cava tale. So na gauna sa nanuma iko ni sa dua na ka ya. Sega. Emeni. Sega ni dua na ka. Ya se qai dua ga na tikina. Na lako vata kei Jisu, it's a consistent one. E lako tu ga, e lako tu ga, e lako tu ga. Mo kakua ni wele i kea. Na wekaqu, o Paula tukuna o koya, au sa guilecava na ka sa sivi. Au sa kakavaki meu tadolava na ka ki liu. Emeni, e? Haleluya. Dodonu me vaka tiko ga na dela lako. Guilecava na ka sa oti. Toso e liu. Guilecava na veivakalotutaki macawa sa oti. A oti ya. A sa oti ya, oti na kena siga, oti vata ya. Toso yani liu. Emeni, e? Haleluya. Kua ni vakawelewele na wekaqu ena lako. Wilika vata na tikina 14. Rua, tolu. Cere, Malumalumu vei ira, dou wili Volatabu, dou wili Volatabu, dou vinaka. Rua, wili Volatabu, wili Volatabu, wili cake, rua, tolu. Dou sa ciciva na cere, dou tauca na cere. Mo taura na cere ka kacivi au kina ko Jisu Karisito, ai. Ka kacivi au kina. Na wekaqu, na cava kacivi iko kina Jisu? Na cere cava kacivi iko kina Jisu? Na kaci e tiko qori vei iko, kacivi iko kina Jisu. Emeni, e? Haleluya. Au a vakila na kaci qo e dua na gauna, kau sa lako tiko kina qo. Ke au a sini vakaio kina, ke sega ni da mai vaka tiko, se cava? E? Na kaci qo e kacivi keda tiko kina na Kalou ni lala. Kacivi keda tiko loma ni lala qo. Meda yadrava na veikacivi ni Kalou ki na noda bula. Dou sa sega ni digitaki au, ia au sa digitaki kemudou. Ka lesi kemudou. Emeni, e? O keda da digitaki mai vei Jisu. O keda. Sega ni keda da digitaki Jisu, sega. Keda digitaki mai vei Jisu ena loma ni lala qo, na wekaqu. Ena siga edai da yadravaka. Da yadrava tiko na noda bula ni veiwekani vata kei Jisu ena lala qo. Emeni, e? Na ilala qo ka sa vaka ni lala ni cicere. Na wekaqu ena siga nikua. Haleluya. Au kauta mai dua na vosa qo, na lakolako vata kei Jisu sa vaka na cross country. Ni kila na cross country, e? Na cross country sa vaka e dua na veitaucici e dau caka. E? E tu na kena veiqakilo, e tu na kena veidelana. Emeni, e? Haleluya. E tu ya. E so na gauna da na tatevatia. E so na gauna da na bale sara. Emeni, e? Na ilakolako ni cross country. Ena cross country ya e tu na kena veiqakilo eda na ladeva. Na cross. Na ilakolako vata kei Jisu e vaka tu ya. Ia mo toso ga ki liu, mo toso ga ki liu. Se vavei? Emeni, e? Haleluya. Kua ni tu vakadua ni sa sotava na qakilo. Sega. Emeni, e? Lako cicivani liu. Na lakolako ni veiwekani vata kei Jisu, na muri Jisu, na veiwekani kei Jisu, mo toro matua. E baleta so na gauna iko na siro. So na gauna iko na cabe. Io mo kua ni tu vakadua, mo toso ga ki liu. Emeni, e? Io. Mo toso ga ki liu. So na gauna sa mai dredre ni lakolako. Sa mai bolebole lakolako. Sa vaqo sa dredre vei na ka qo, sa risivi na soli. A sega ni lako. Au sa sega tu mada ni lulu. Kua. Sega. Sini vaya na lako muri Jisu. Au na vosa cakava mo kaya, au sa sega ni taleitaki vosa sara ga. Au sa bese ni lotu, au sa lai lotu ya. Emeni, e? Sega. Sini vaya na cakacaka qo. Iko toso i liu. Qori na toso vakababa. Sini vaya na lako toso vakababa. Toso i liu. Na lako muri Jisu. Meda toso ki liu. Ena lako. Au nuitaka ni veivuke vei keda na vakasama, se vavei? Toso ki liu, na wekaqu ena siga edai. Ka na cakacaka qo sa vaka tiko na cross country. Raici ira na dau veitaucici. Lako tiko, vakarautaka qo na, lako tiko na zone. Vakarautaka tale tiko qo na Coke Day. Emeni, e? Ira dau cici. Ira na vanua era sa rai tu kina, rai ga ina veimama ni veitaucici ya, se cava? A? I vei? A? Ira cici na kemu, sini mama, kemu mama qori sini yaco koso. E yaco koso. E vei, ira ya cici, ira nodra focus ira na tei. Mera cici ya. O keda noda tei, o keda i vei? Vei Jisu. Jisu e noda tei ya. Nomu lakolako taucoko me tiko Jisu. Me cava tiko ga vei Jisu. Na nomu tei vei. Raica ira dau veitaucici, ira qai cici vaqo, era sa tiko beka na tuvatuva ira. Na loma ni vica. 25 na mita qo, 40 ka mita, 50 na mita qo, 75 na mita qo, me sa cike, qai tei me sa cike. E? Se vica na kaukauwa ni cici, vica na koya na vica na mita qo. E vaka tu ya na cakacaka. Ia na lako vata kei Jisu e sega. Nomu soli iko ga vei Jisu, taucoko ni lakolako ya vakadua. E, laivi Jisu me qai cava? Qai kauti iko yani. Emeni, e? Soli iko vei Jisu, vei keda tou lako vata kei Jisu, vaka o leqataka tale tiko qoka, o leqataka tale tiko qoka, leqataka tale tiko. Na nomu leqa sa tiko vei cei? Tiko vei Jisu na nomu leqa. Emeni, e? Kauta vei Jisu na nomu leqa. Sini tiko tale vua e dua. Emeni, e? Haleluya. Praise God. Au nuitaka ni veivuke vei keda na vakasama. Maroroya tiko na noda veiwekani vata kei Jisu na loma ni lala. Da vakabauta ni o Jisu e tiko vua na ka baleti keda. So lako yani, laiva vei Jisu na nomu ilakolako. Emeni, e? Laiva vei Jisu na nomu ilakolako. E lako. Au nuitaka ni veivuke tiko vei keda na vakasama qo, na wekaqu ena siga edaidai. Haleluya. Praise God. Sa toso. Na wekaqu sini vua. Wilika vata, rua, tolu. Sini dua e taura na siviyara me qai rai tiko ki muri, me yaga ki na cakacaka ni matanitu ni Kalou. Baleta na siviyara, ni ko sa taura na siviyara, na wekaqu, O na rai tiko i liu baleta me siviraki vinaka na ilakolako ya, e? Na vanua e vinakati me cukiraki. Emeni, e? Emeni? Io. E vinakati me na cukiraki vavinaka na ilakolako. So sa bibi sara vei keda na nomu ilakolako qoka. Meda koya ko tu jia na ilakolako ni toso ki liu. Emeni, e? Iko sira ni toro tiko na siviyara mo qai rai i muri. Me qai rawa vinaka na ka e se me lako tiko mada dua na isiviyara, sega. So na ilakolako tiko na muri Jisu qo na qoka. Sa vaka tiko o keda. Eda sa lako tiko na muri Jisu qo, sa vaka da mai wele, da mai moce, da sa mai vakawelewele tu. Sa sega ni caka kina vavinaka na ilakolako eda sa lako tiko. So meda qarauna sara vinaka o keda. Meda gumatuataka tiko na bula ni muri Jisu ena ilakolako. Sega ni dua e taura na siviyara me qai rai ki muri me yaga kina cakacaka ni matanitu ni Kalou. Sega ni rawa. Rogoca na wekaqu, sega ni tale edai. Kila na rai ki muri qoka. Na rai ki muri qoka tiko qo na bosoka. Iko sega ni lotu bosoka tiko. Emeni, e? Vaka qo. Mo sa lotu tiko qo, qai lai mateni tiko. Qori na bosoka. Emeni. Mo qai tukuna mo qai yaga, me yaga ki na caka ni matanitu ni Kalou na ka iko cakava tiko, sega. Iko valu siga unu tiko ga. Iko na ka iko cakava tiko, rua na kalawa i liu, rua tale i muri. Emeni. Kena ibalebale, lai cava e dua na macawa, iko vanua makawa ga iko tiko kina, iko tiko ga kina. Sega ni dua na toso i liu. Iko lako tiko ga baleta cava, baleta era lelevu ra lako tiko. Iko qai muri wale tu kina. Emeni. E? Vuki vei koya na toso, me tu vei koya. Wanavu tiko na muri tiko, wanavu, wanavu. Hallelujah. Praise God. E? Na ka se. Ia dua na ka sa levu sara tiko ga vei keda siga ni daidai. Sa matau vei keda na noda muri wale. Da qai vunitaki keda tiko loma ni lakolako ya. Emeni. Oti ya mo qai mai dua na ka tu ena loma ni ka e sa rawa tu vakalevu ena nodra sasaga eso. Matata, e? Matata? Lau, e? Se cava? Lau. Io. Mo mai kana loto na nodra rawa ka na lelevu. Kua. Emeni. Baleta na loma ni lakolako lelevu ya o na kilai tiko. Rogoca tiko na dau ulutaga na cava? Wilika vata, rua, tolu. Na cava na lesu tale mai na Turaga? Savasava na cava? E lomu vata na lomamu kei na yagomu. Yagomu, e? Sega ni rawa ni o kaya tiko na lotu tiko qai o valavala ca tiko. Yagomu duka tiko. E? Duka tiko na yagomu. Sega ni rawa. Qori na veivakaisini kei na veivalea ko kaya tiko na iVolatabu. O cei vakaisina, vakaisini. O cei valilia, valilia. Emeni, e? Au na tale veivuke vei keda na vakasama qo na wekaqu ena siga nikua. Sa toso. Toro matua na nomu veiwekani kei Jisu. Tomani tale ya. Rua, tolu. Nikua, na vosa ni Kalou sa vakaitukutuku wale tu vei keda. Sa vakaitukutuku wale. Sa vakaitukutuku sega ni yaga. Ena kaukauwa cake e dua na itukutuku lako mai vaqo. Io, kaya vadranikau tiko. A? Vadranikau tiko. Raica na uluna vaqo. Totoka. Totolo sara kea. E? Dua na tamata e curumi tiko. Sigi bera sara kea na veitalanoa. Uluna vata. Emeni, e? Veivatu ya na veitalanoa. Na wekaqu sa tara idai. Io. Na ka ni matanitu ni Kalou sa dredre sara vakaitukutuku wale tu vei keda. Vakaitukutuku sega ni yaga vei keda. Na ilakolako eda lako tiko. Au via vakananumi keda tiko siga nikua. Qarauna vavinaka. Na wekaqu sa dai. Na tamata era sa wele vakalevu ena ivalavala ca, ka sa vaka na itukutuku wale vei ira na vosa ni bula. Raica mada na Vakatekivu wase 19. Raica mada na wekaqu sa tara idai. Vakatekivu wase 19. Raica mada na lesoni qo. Haleluya. Vakatekivu wase 19, na tikina e 12. Vakatekivu wase 19, tikina e 12 kei na tikina e 17. Kerea meda wilika vata mada tikina e 12, rua, tolu. E sa tukuni vei Loti ya, sa vakarau vakarusai o Sotoma kei Komora. A kaya tiko, o cei soti na wekamu tiko, ra vugomu, e? Ra qo me ra sa lako tani keka. Wilika tikina 13, rua, tolu. Ni keirau sa vakasara na koro oqo, ni sa levu na kedra itukutuku ena mata i Jiova, a sa talai keirau ko Jiova me vakasuka. Tikina 14, rua, tolu. A sa lako yani ko Loti, ka vakasei keirau na lomana. Eratou veiwatini kei ira na kena yalewa. A sa kaya, Dou cala tu, dou cala tani ena yasana oqo, ni na vakavusa na koro oqo ko Jiova. Ia sa vaka e dua na dauveivakarerei ko koya vei iratou na lomana. Ia, tukuna o koya vei iratou na vugona, dou lako tani eke, ni na vakarusa na koro oqo ko Jiova. Qai tukuna vaqo ni sa vaka e dua na itukutuku qo, sa vaka e vale, o ratou raici Loti ni sa vaka e vakalialiai iratou. Au tukuna tiko, o cei vakaisina, o cei o vakalialia? Iko vakaisini iko tiko ga, iko vakalialia iko tiko ga. Raica na ka e yaco qoka. Tukuna o ratou na itukutuku qoka sa vaka e itukutuku ni vei, sa vaka e vakalialia iratou tiko o Loti. Emeni, e? Rogoca qo na wekaqu edaidai. Taura mada qo. Kevaka e caka i keka, kevaka e caka i ke dua na soqo me dua tale na soqo vakavanua, qo sega ni dua e bera. Qo sinai na vanua qo. E? O ira na wekaqu mo dina sara ga vakadra, totolo kece mai ke, ra yali, ra liu kece mai ke. E? Ia baleta ni tukutuku ni matanitu ni Kalou, o ira ga uqeti ira tiko na Yalo Tabu era toso ke. Emeni? Io. Na wekaqu edaidai, koya au tukuna tiko. Sega tale ni dua na ka e bibi cake na veiwekani tiko ena vuravura qo, bibi duadua ga na veiwekani vata kei Jisu. Ko ga e cecere duadua. Au cavuta tale. Kevaka me dua tale na mataqali soqo vakavanua tale eso, o ratou na wekaqu vakadra ratou totolo mai ke. Ra sinai ke. Emeni, e? Ia baleta ni cakacaka ni ka ni matanitu ni Kalou, o ira ga uqeti ira na Yalo Tabu era na basika mai. Emeni? High five vei koya tamata e yasamu. Tukuna vei koya, vinaka vakalevu na yaco mai. High five. High five. Emeni, e? Haleluya. Totoka ya, se vakacava? Na itukutuku qoka, o ira sara ga ya vaka itukutuku wale tiko vei ira itukutuku. E? Vaka e vakalialiai ira tiko o Loti. Emeni, e? Io, vaka e vakalialiai ira tiko o Loti. A na itukutuku. Emeni, e? Io. So vei keda da veisura tiko vei ira na lotu. Era kaya, sega, sega, io, qai lako tale. Vatu ya na noda. Era na lotu, era tu ga. E ni bera ga ni dua na leqa, ra veicicivi sara, na vuna era cici kina, ira vakasaqara na bula. Wilika vata na tikina e 15. Rua, tolu. Ia ni sa kida na mataka, era sa vakasalasalataki iratou na agilosi, ka kaya, Mo cavutu. Mo kauta na watimu kei rau na luvemu yalewa, era tiko eke, de ko rusa ena ivalavala ni koro. Tukuna vei Loti, kauti rau na watimu. Dou luvemu, dou lako. De ko na rusa ena ivalavala ni koro oqo. Wilika tikina 16, rua, tolu. Ia ni sa vakaberabera ko koya, rau sa taura na ligana, tamata kei na ligana watina, kei na ligana na luvena yalewa, ka ni sa lavani koya na Kalou, rau a kauta yani ka laiva ena iliuliu ni koro. Emeni. Haleluya. Praise God. Na wekaqu siga nikua, ia ni sa vakaberabera ko koya, e rau sa taura na ligana na tamata. Taura na ligana, rogoca. Rau sa taura na ligana na tamata. Rau sa taura na ligana. Tukuna vaqo na tamata, kei na liga i watina, kei na ligadrau na luvena yalewa. Ka ni rau sa lomani koya na Kalou, a rau sa kauta yani ka laiva ena ibili ni koro. Sa rau lai taura na ligana. Rau sa cici vei koya. Raica wekaqu siga edai. Raica na loloma ni Kalou qo. So na gauna na loloma ni Kalou qo e vaqo sara tu ga. Rau na agilosi rau sa lai tara na ligana. Emeni, e? Rau sa lai taura na ligana. Rau sa kauti koya na wekaqu siga edai. Haleluya. Rau na agilosi. Na wekaqu siga nikua. E so na gauna na noda vakawelewele keda. Kila na noda so na gauna da qai kidacala qo, isa, e au kea leqa sara ga kea. A raica? E au kea leqa sara ga kea. Ia baleta na loloma ni Kalou, na agilosi. Na agilosi qai veivakarautaki. Emeni? Haleluya. Na agilosi a qai veivakarautaki, na wekaqu ena siga edaidai. Na agilosi a qai veivakarautaki. E baleta na loloma ni Kalou ki vei keda na wekaqu ena siga edaidai. Haleluya. Praise God. Na wekaqu siga nikua, nuitaka ni veivuke vei keda na vakasama qo. Na wekaqu siga edaidai. Haleluya. Praise God. Na wekaqu siga nikua, nuitaka ni veivuke vei keda na vakasama qoka. Ni da raica tiko na nona veivakarautaki na Kalou ena siga nikua. Da raica tale mada na tikina e 15 ya. Wilika vata na tikina e 16. Tikina e 17. Rua, tolu. Sa qai kaya e dua vei rau, Dro mada mo bula, kakua ni rai ki muri, mo kakua ni vakacegu ena buca ena dua na tikina, dro ki na ulunivanua, de ko rusa. Kakua ni dro mo bula, kakua ni rai ki muri, e? Mo kakua ni vakacegu ena buca ena dua na tikina, dro ki na ulunivanua, de ko rusa. Emeni. Lako tiko, na wekaqu sa. Lako tiko. Lako tiko, kakua ni rai ki muri. De kua rusa. Na wekaqu siga edai. Hallelujah. Praise God. Au nuitaka ni matata tiko na vakasama da tiko kina siga edai. Maroroya na bula qori me savasava tiko me yacova na lesu tale mai na Turaga. Emeni, e? Savasava tiko me yacova na lesu tale mai na Turaga. Au nuitaka ni veivuke vei keda na vakasama oqo na wekaqu ena siga edaidai. O wati Loti a qai lai duru masima. Na duru masima ni wati Loti, na Vakatekivu wase 19, 16, baleta cava? Baleta ni rai ki muri. Sa tukuni vinaka sara vei keitou, kakua tale ni dua e rai ki muri, kua. Toso ga ki liu, dou toso ki liu. Nanuma o koya na lasa kei vuravura, na ivalavala ca. Qai rai ki muri. Cava yaco vei koya? Duru masima. Rogoca na wekaqu siga edai. Ni ko sega ni maroroya na veiwekani vata kei Jisu, kila na lakolako iko tiko kina. Iko nanuma tiko ni toso e liu, sega, iko duru masima tiko. Emeni. You may be moving forward, but spiritually, you are stagnant. You are stagnant. O iko sa tu vakadua tu. Vakayalo, vakayago, maybe iko cavuikalawa tiko. E vakayalo, baleta cava? Ni nikua ga au vaqo, baci mataka se baci vaya. E? Batabata, katakata, batabata, katakata, batabata, katakata. Au na loraki iko na siga. Rau na sota kei barasi. Emeni. Au nuitaka ni veivuke vei keda na vuli eda vuli tiko kina ena siga nikua. Hallelujah. Praise God. Meda qarauna sara vinaka. Rua, tolu, kena ikatolu. Dredre me ra veivutuni tale ko ira sa vakararamataki e liu. Dredre me ra veivutuni tale ko ira sa vakararamataki e liu. Isa, au leqataka vakalevu na vakasama. E? O ira qo na dredre me ra veivutuni tale, me vaka na Iperiu wase 6, tikina e 4. Era sa tovolea oti na cakacaka ni Yalo Tabu. Era sa tovolea oti, era sa raica oti na rarama. Na ka sa, ira qo sa dredre me ra veivutuni tale. Qarauna vakavinaka sara tiko keda na lotu tiko. E? Dua na mai wele. Qai mai o vucesa. Qai mai vakawelewele. Qai o kidacala mai. Sa o coko tu e dua na dai. O sega tu ni o kidava. E? Qai o kidava qo sa bera. Qai o sasaga mo lesu sa sega ni rawa. Qo, a tukuni qo. Dredre me ra veivutuni tale. Emeni. Haleluya. Kakua ni vakaqitoqito tiko na ilawalawa. Kua. Na wekaqu siga edai. Ka vakaloloma ni da raica e dua e sa tu oti na loma ni bai. Dau vakanetai, sota vinaka, vakaisulu vinaka, lako tu i lotu. Da qai raici koya tale vaqo, sa veikaraisi tale tu na nona bula. Emeni. Haleluya. Praise God. Vuki vei koya, tabu tu e sa vutuni vei koya. Kakua ni o lako tale veikaraisi. A rauta. Kakua ni o lako tale veikaraisi. Emeni. Haleluya. Totoka ya, e? Da raica vinaka sara tu ga ni dau vunau tu vakaukaua tu mai cake. Emeni. Vakaneketai. Raici cake tu na wekaqu siga edai. Da qai raici koya tale dua na gauna. Sa karaisi tale tu o koya. Emeni. Sa karua tu e dua na vuaka. Savasava vinaka tu, da qai rai sa soso tale mai vaqo. Soso tale mai o koya. Emeni. Savasava vinaka sara tu ga. Da qai rai sa davo tale tu na veisoso. Vaka sara tu ga na bula. Dredre tale o ira qo, sa dredre tale me ra veivutuni. Emeni. Haleluya. Au nuitaka ni veivuke vei keda na vakasama qo, na wekaqu ena siga edai. Mo kakua ni lesu kea. Kua. Ena wekaqu siga nikua, qo na ikarua ni otioti ni slide. Wilika vata, rua, tolu. Io. Jisu e veitalevi tiko na noda bula. Wilika naba dua, rua, tolu. Rogoca. Sa balavu na ilakolako. Tucake tale mai o Jisu, rau veitalanoa na tisaipeli. Nodrau lakolako tiko ya na wekaqu siga edai. E loma ni lakolako balavu ya, tu na kedrau maliwa o Jisu. Dua na nomu tiko beka ni sa balavu na ilakolako iko lako tiko qori. Na nomu beka ni sa balavu, sa rui balavu, sa vaka e dredre, se sega tiko ni saumi mai na masu. Emeni? Emeni. So beka na gauna sa vaya na nomu ilakolako. Sa vakilai iko sa dredre na ilakolako. Sa balavu na ilakolako. Rogoca. O rau na tamata, o rau na tisaipeli, rau lako i Emeo. Tukuni vaqo, rau veitalanoa, tukuni vaqo sa curu na kedrau maliwa o Jisu. Na gauna sa veitalanoa tiko, veitalanoa tiko. Sa ratou veitalanoa sa lako, sa lai yaco sara ga, sa qai tukuni vaqo ni sa rau sureti tiko i vale, me ratou sa lako i vale. Ratou sa lako i vale, ratou sa dabe, me ratou sa sureti tiko me ratou kana. E gauna ratou sa kana kina, sa qai cava? Sa qai dovia o Jisu na madrai. Ni sa dovia o Jisu na madrai, cava sa qai yaco? Sa qai lau na matadrau. Ia ni sa lau na matadrau, sa yali ko Jisu. Ia ni sa yali ko Jisu, tukuni vaqo, a sega li ni a katakata na lomadaru? Sega li ni a katakata na lomadaru? Tukuni vaqo, rau sa qai tucake, rau sa qai lesu tale, bau ga koya. Lekaleka na ilakolako, baleta cava? Ni sa tiko o Jisu. Emeni? Na balavu ni lakolako iko lako tiko qori, na nomu tiko beka ni sa balavu. Sega, qori dua ga na ka lailai vei Jisu. Emeni? Na ka iko sega ni rawata tu mai na dua na gauna balavu, rawa ni rawata ga dua na gauna lekaleka. Emeni? Tautauvata vei Jisu na 1000 na yabaki, na dua ga na siga. Jisu rawa ni cakava mai na 1000 na yabaki ya, na ka rawa ni rawata kina o iko, rawa ni rawata ga ena loma ni dua na siga nikua. Emeni? High five vei koya, na mita sobu tu vei koya na ka tiko vei iko, baleta tiko, tiko ga vei Jisu. Tiko ga vei Jisu na ka kece iko vinakata tiko. Emeni, e? Haleluya. So sa kaya, sa rui balavu tiko, sa wawa sara balavu o yau. Wei, o Jisu ga e tiko vua na ka kece qori. Emeni, e? Ko rawa ni vakalekalekataka mai na ka qori. E rawa. Sega ni rawa. E rawa. E? Na ka iko nanuma tiko sa balavu. Na ka iko nanuma tiko sega ni rawa. Raica rau na ka qo. Ni rau sa lai yaco sa bogi. Sa balavu ni lakolako. Na wekaqu siga edai. Cava qai yaco? Tukuni vaqo. Ni na oca ya, ka ni sa bogi ni vanua ya, e lekaleka vei rau lesu. Rau lesu tale. Au tukuna tiko, dau talevi keda tiko o Jisu. Ni cava vinakata o koya mo savasava tiko? Ni cava vinakata o koya mo rawata na bula tawamudu? Sega ni vinakata mo cava ga i keri. Sega ni vinakata o koya mo mate koso. Sega ni vinakata o koya mo rusa. Sega, o koya veitalevi tiko. Emeni, e? Haleluya. Praise God. Rua, tolu. Sa yaco na tavutu dau basika o Jisu. Dua na tavutu tiko qori, Jisu dau yaco yani na noda tavutu na tamata. Tukuni vaqo ka ni ratou sa sogo butu tu e loma ni vale o ratou tisaipeli. Ko na biuti rau ga na le rua ya. O ratou tisaipeli, o ratou tisaipeli, ratou sogo butu tiko. Sa qai lako yani o Jisu, ratou sa lako tale, ratou sa rere tu. Yaco yani rau le rua qo, tukuna rau, ei, tukuna mai ratou na tiki ya. Ei, o Jisu sa tucake tale. O Saimoni, a rere, o Saimoni sa mai tukuna sa tucake tale o Jisu. Qai tukuna vaqo rau, io, keirau tale ga, keirau a raici koya e gaunisala. Koya dau via vei keirau na madrai. Se ratou vakasala tu ga. Na wekaqu siga edai, sa basika vakasauri o Jisu e loma ni vale sogo butu. Basika o Jisu e loma. Tukuna vaqo o Jisu, kila cava tukuna o Jisu? Dou vakacegu. Emeni? Haleluya. Nomu tavutu, nomu tawa oqori, o Jisu e tu kina me sobuti, solia vei iko nomu nona vakacegu. Emeni? Dau veitalevi o Jisu. Haleluya. Praise God. Koya e dau veitalevi. Noda Jisu qo. Haleluya. Na cava tale iko se bau tiko qori vei iko? Na cava tale? Emeni? Jisu e tu qori me talevi iko na wekaqu ena siga tara edai. Haleluya. Praise God. Dua tale. Rua, tolu. Ni sa basika vei iko na sega, nanumi Jisu. Emeni? Joni wase 21, ena tikina e 5 kei na 6. Na wekaqu siga edai, wilika vata mada ya. Joni 21. Na gauna sa basika kina vei iko na sega. Joni 21, wilika mada tikina e 5. Tikina e 5, e? Rua, tolu. Sa qai kaya vei ira ko Jisu, Ragone, sa tu vei kemudou na kakana se segai? Era sa kaya vua, sa segai. A sa kaya vei ira ko koya, dou viritaka na lawa ki na imatau ni waqa, ka dou na kunea kina. Era sa qai viritaka, a sa sega ni via rawa, ni sa ka levu sara na ika. Rogoca na wekaqu siga edai. Na sega ni ika ratou qoli tiko mai na bogi ka sigavaka. Basika yani o Jisu, taroga o Jisu, ragone, sa bau so na kakana e rawa? Tukuna ratou, sega. Tukuna o koya, dou viritaka na lawa ina matau ni waqa. Tukuna o koya ni sa viritaki na lawa ina matau ni waqa, a sa levu na ka era sa rawata. Na wekaqu siga edai, na nomu sega dau talevi iko kina o Jisu. Emeni? Haleluya. Praise God. Na ka iko nanuma iko ni sa sega ni rawa, na ka iko nanuma ni sa sega ni dua na ka e rawa kina, rogoca, o Jisu, qai dau nanumi Jisu ena sega iko tiko kina qori. Haleluya. Dua na sega iko tiko kina qori. Emeni? Dua na sega iko tiko kina qori, dau nanumi Jisu. Koya talevi iratou na tisaipeli na siga. Nona tucake tale mai ya, dua na nona veitalevi qo, talevi iratou na tisaipeli, ratou qoli tiko. Sa sega, sa dredre ni lako. Sa sega na ka e rawa. Na wekaqu siga edai, cava qai yaco? Qai tukuna o Jisu, ragone, sa bau so na ka e rawa? So na kakana e rawa? Tukuna ratou, sega, keitou qoli mai na bogi ka sigavaka, sega ni dua na ka e rawa. Tukuna o koya, dou viritaka na lawa ena matau ni waqa. Na wekaqu siga edai, ni tiko o Jisu, e tale katoa na ilala. E sinai na ilala. E tu na ka baleti na ilakolako eda lako tiko. E tiko vei Jisu. Emeni? Haleluya. Keitou lako sobu mai na Muaira qo ka. Keitou raica tiko ni vakaitaki veiyaga tu na ka me laukana na ilakolako keitou lako kina. Emeni? Taki veiyaga tu. Sega, keitou lako vinaka yani, keitou lako mai. Emeni? Haleluya. Ena tiko o Jisu, sega ni dua na ka e sega. Emeni? Na o Jisu dau cakacaka koya ni da sa vakaio. Emeni? Koya qai nona o koya, qo. Nona o koya kece qori. Na sega, na nomu tavutu, na nomu tao. Eda sa rogoca qo. E veitalevi tiko o koya. Cava tale sa vo? Cava tale meda qai kaya? Emeni? Cava? Cava tale sa vo vei keda? Haleluya. Praise God. Cava tale meda qai cakava? Ni sa tu kece ga vei koya na ka kece. Eda rogoca, eda raica. Emeni. Eda sa raica, eda sa sarava. Vakajinajinataka. Ni tu kece ga vei koya na ka kece. Eda vinakata na tamata. Vei keda e sega ni dua na ka. Io, Jisu e tu vua na ka. Emeni. Haleluya. Oh, haleluya. Praise God. Okay, au voleka tiko ni cava? Dou vosa. Voleka tiko me cava na noqu iVolatabu? Au kau sina. Eda vakacavara mada vavinaka, se cava? Io. Ni sa dau yaco na viakana, dau nanumi Jisu. Rogoca, qo sa via kece sara ga. E? Kevaka mada ga e sega na ka e tavutu, tiko e tavutu, nanumi Jisu. E? Kevaka e sega na ka, nanumi Jisu. Kevaka mada ga iko viakana, nanumi Jisu. Kena ibalebale, so ra ka tu na ka baleta noda security. Ena bula, ena vuravura qoka. Security means house, car. Amen, e? Employment. Iko vinaka tiko ya nomu security na vuravura qoka. Nomu cakacaka. Na ka kece vinaka, nomu vuli vinaka. Ka kece cakava tiko ya, Jisu. Amen, e? Lako vei Jisu. Au sa cavuta oti vei keda na kena rauta na vale tabu qo. E? Lori kele tu i tuba ya. Au sa cavuta oti vei keda. Tukuna oti vei keda. Na vale qo, na qele qo. Amen, e? Toso tu ga vakaukauwa ena mata ni Kalou, toso ga vakaukauwa tu. Gauna ga keirau veikerekere kei Jisu, sa toso tu vakaukauwa. Sega tale ni qai reki muri, toso. Toso, toso. Gauna ni soli, soli. Sega ni veileqataka na cava, soli. Na cava ni matanitu ni Kalou, soli. Gauna ni lotu, lotu. Nuitaka na cava. Sa sega ni dua na sauma na lori, sa sega ni lori, mai na basi. Sega ni veileqataka cava. Toso. Emeni, e? Haleluya. Oti e ono na yabaki me cegu noqu cakacaka. Sega ni vo na yabaki. Sega ni vo na yabaki. Vei oti, io. Vei oti beka e lima na yabaki noqu cakacaka. Sa soli vei na qele. Au sa volia 83,000. Me leku mai vei na ilavo. Emeni, e? Io, na qele, qele ga vata i koya. Se bera vale. E? Ia e rawa. Ia noda vakasama vata mada sega ni rawa. Ni sa vo ga e ono na yabaki na cakacaka. Ia baleta na gauna kece ni noqu cakacaka tiko ya na 20 na yabaki noqu soli bula tu vei Jisu. Au invest tiko vei Jisu. Emeni, e? Haleluya. Se cava? Invest tiko vei Jisu. Soli bula vei Jisu. Na iyau soli vei Jisu. Na bula ni vuvale soli vei Jisu. Lako na tamata ni Kalou ina vanua ni cakacaka, na boro, i veivanua kece lako tu kina. Au sureti ira noqu vale. Kana. E, lako na veivakalotutaki na gauna ya. Mai, caka i vale, na kena caka, kena sogo, kena kana. Ra qaravi vale. Oti ya. Cava ya, vo na yabaki. 83,000 na seni kau. 200 na seni vale. Au tu. Invest vua na Kalou. Emeni, e? Via kana, Jisu. Qo, sa qai tu qo. Emeni, e? Nomu tavutu, nomu tau, Jisu. Sega, Jisu. Emeni, e? Haleluya. Au sa sega ni kila sara ga se cava cava. Io, Jisu a. Emeni, e? Haleluya. Haleluya. Praise God. Sa rui cecere o Jisu, se vacava? Rogoca na wekaqu edai. Ni sa dau yaco na viakana, dau nanumi Jisu. Wilika mada na wase, Joni wase 21, tikina e 12. Wilika mada na wekaqu edai. Haleluya. Tikina e 12. Wilika vata mada tikina e 12. Rua, tolu. Sa kaya vei ira ko Jisu, dou mai katalau. Ia sa sega ni dua vei ira na tisaipeli sa doudou me tarogi koya, o cei koi kemuni? Ni ra sa kila sa i koya na Turaga. Tukuna tale o Jisu vei iratou, dou mai katalau. O Jisu mada ga tu mada ga ni vanua. Ia o ratou, ratou gole tiko mai wai. O Jisu qai mai tukuna tale vei iratou, e, dou mai katalau. Emeni, e? Emeni. E caka vakacava? E rawa vakacava? Ia na Jisu ko da qarava tiko. Emeni, e? Haleluya. Ia na Jisu ko dau talevi keda. Vu ni nona talevi keda tiko, baleta cava? For us to be on track all the time. For us not to lose focus. Focus tiko vei Jisu na. E? Baleta mo kakua, mo savasava tiko me yacova na nona lesu mai. E? Levu vei keda sa lako ga sa lai lose focus, sa lai lose track. Na wekaqu edai, sa tekivu mai yali. Yali mai vakamalua. Dei tiko na wekamu, siga edai. Haleluya. Na wekaqu edai, sa da lako qo na iotioti ni slide. Au nuitaka ni veivuke tiko vei keda na vuli qoka na wekaqu edai. Haleluya. Praise God. Me savasava na yalomu, na lomamu kei na yagomu. Me savasava. Haleluya. Me savasava na yalomu. Raica mada na Isikeli wase 36, tikina 25 kei na 27. Isikeli na parofita, na wekaqu edai. Isikeli wase 36. Tikina e 25. Kerea meda sa wilika vata, rua, tolu. Au na qai kureitaka vei kemudou na wai ni kade. Dou na qai savasava, kau na vakasavasavataki kemudou mai na nomudou dukadukali kece ga kei na nomudou matakau kece ga. Au na qai kureitaka vei kemudou, rauta, rauta. Au na qai kureitaka vei kemudou na wai makare. Cava na wai makare qoka? Na dra i Jisu. Emeni, e? Qo ga na wai makare, wai savasava duadua. Na dra i Jisu na qai kureitaka vei kemudou, baleta mo dou savasava. O keda eda sa savai ga, eda sa voli oti ena dra i Jisu. Ko ga ya na wekaqu edaidai. Au tukuna tiko, tukuna Tevita, ni vakasavasavataki au ena isopi. E? Meu savasava, meu vulavula, me vaka na uca vulavula. Na isopi, au sa tukuna tiko, isopi, o koya e vaka tu na mint. Na mint, e? Ko na group ni kakana ya. Na mint. Era dau tonia kina na dra, qai ra qai dau spraytaka. Me ra kuretaka. Ena gauna ya, ya na isopi. Na wekaqu edaidai, tukuna o koya au na kuretaka vei kemudou na wai makare. Emeni, e? Hallelujah. Praise God. Au na kuretaka vei kemudou na wai makare. Ya na ka e tukuna tiko ka. E tukuna tiko Isikeli na parofita. Emeni, hallelujah. Kau na vakasavasavataki kemudou mai na nomudou dukadukali kece ga kei na nomudou matakau kece ga. Emeni, hallelujah. Wilika na tikina e 26, rua, tolu. Solia tale ga vei kemudou na yalo vou. Ia kau na vakacuruma ki na lomamudou na yalo vou. Au na kauta tani vei kemudou na yalo vatu, ka solia vei kemudou na yalo vakalewe. Rogoca, tukuna o koya na vakacuruma vei keda na yalo vou. Ena kauta tani o koya na yalo vatu. Ena qai vakasosomitaka na yalo vakalewe. Yalo vatu, na wekaqu edaidai, na yalo vatu, na yalo vatu da kila tu ga na ka ga e sa tu ga lomada na ivalavala ca, sa na sega ni rawa, sa na bounce tu kece tu ga na ka kece. Emeni, e? Sa tu lomada na ivalavala ca, sa na bounce tu ga na ka kece. Ena wekaqu edaidai, ni ko soli bula vei Jisu, ni ko soli iko vei Jisu, na savasava na yalomu, ni ko soli iko vei Jisu, so sa na kauta tani vei koya na yalo vatu, solia vei iko koya na yalo vou, yalo qo na yalo vakalewe. Emeni. Ia ni sa tiko vei iko na yalo vakalewe qoka, ena vukei iko tiko mo vakatulewataka tiko vakadodonu. Vakasavasava na nomu ilawalawa. Na yalo vou ya, na wekaqu. Ena siga edaidai. Hallelujah. Praise God. Au na tarai vei keda na vakasama qo. Na yalomu me savasava. Ni vinaka na yalomu, na wekaqu edaidai, ena vukea me savasava na lomamu. Ena lai savasava kina na yagomu. Emeni, e? Sa bibi tiko na yalomu me savasava tiko, me lako ena veisiga kece. Emeni, e? Io. Raica mada na tikina e 27. Rua, tolu. Kau na vakacuruma ki na lomamudou na yaloqu, ka vakagolei kemudou mo dou muria na noqu vunau. Ia dou na vakabauta ka cakava. Dou na vakabauta noqu lewa ka cakava. Eda na qai cakava, cakacakataka, na wekaqu edaidai, kevaka sa vinaka tiko na yaloda. Kevaka e sega, sa na dredre ga na ilawalawa. Emeni, e? Au nuitaka ni veivuke vei keda na vakasama ya, na wekaqu e siga edaidai. Rua, tolu. Me savasava na lomamu. Raica vata na Kolosa wase 3 tikina e 2. Sa vakarau oti na noda vuli Vola Tabu. E? Kua ni lose focus, dei tiko na yalomu vei Jisu. Kolosa wase 3 tikina e 2. Kolosa wase 3 tikina e 2. Wilika vata, rua, tolu. Dou nanuma na veika mai cake, ka kakua ga na veika e vuravura. Rogoca, na lomamu me savasava tiko. Lomamu, e? Ia ke sa vinaka na lomamu, rogoca, ke vinakati me vinaka na lomamu, me cava? Mo vakananuma tiko na veika mai cake, ka kakua ga na veika e vuravura. Nikua sa levu vei keda na vakasama ca. E? Vakasama ca ena cava? Na ka o raica, cake na lomamu. Meda qarauna sara vavinaka. Emeni. Haleluya. Meda qarauna sara vavinaka na noda ilakolako eda lako tiko kina oqo. Na wekaqu siga nikua, na lomamu mo dau vakananuma tiko na veika mai cake. E, raica tiko na veika mai cake. Nanuma tiko na veika mai cake. Filipai wase 4 na tikina e 8. Tikina e 8. Tiko, tiko. Era totolo? A? A tiko. Okay, rua, tolu. Na ka kece ga sa dina, na ka kece ga e vakaturaga, na ka kece ga e dodonu, na ka kece ga e savasava, na ka kece ga e daulomani, na ka kece ga e rogorogo vinaka. Ia kevaka sa dua na ka e vinaka, se na ka e dodokai, dou nanuma na veika oqo. Raica. Kevaka e dua na ka e vinaka, na veika e dodokai, dou nanuma na veika kece, veika. Emeni. Dou nanuma na veika oqo. Kevaka e dua na ka e vinaka, dua na ka e dodokai, dou nanuma na veika oqo. Ka kece ga e vinaka, ka kece ga e vakaturaga, na ka kece ga e savasava. Raica, vakananuma tiko ya. Emeni. Au tukuna tiko, levu vei keda ni qai lako mai vakadua na mataqali veitalanoa ni tevoro. Karua ga ni kama na veigasoni na veitalanoa. Se curumi tevoro, ka curumi tevoro mai kea. O, a cava, tukuna o koya ni vadre ni kau ka qo. Ka qo vakatevoro. Sa lako, a lako, a lako, a lako. Emeni, e? Dukadukani kina na vakasama. Mai valusia kina nomu gauna. You wasting your time. Emeni, e? Sa qai biuta mai, sa qai talanoa tale mai o ka qo, sa qai semasemata mai, sa qai dua na tamani tevoro vakaita me ra lasutaki tu. Emeni, e? Hallelujah. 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 Praise God. Dua tamani tevoro vakaita me ra, dou sa veitalanoa tiko qori, vita ma tevoro vakaita me ra, e lasutaki. E? Hallelujah. Praise God. Se vavei? Io, e? Io. Emeni? Io. Sa da tu qai mai valusia kina noda gauna. E? Tu qai mai valusia kina noda gauna. So na gauna keda sa sega ni toso kina e liu, but we are wasting our time on discussing some of the, sega ni dua na ka e, so na ka e sega ni yaga. Sa qai sega ni toso kina e liu. Emeni, e? You dwell on, sa mai wele tu kina iko. Sa mai valusia kina nomu gauna. Sa qai boko vei iko na rai ya, mo raici Jisu. Sa qai sega ni raici Jisu, sa mai cava tu ga kea na veitalanoa ya. Ni cava na veitalanoa da dui lako keda. Cava tu ena veitalanoa ni tamani tevoro lasutaki. E? Tevoro levu, ia tevoro lasutaki. Emeni, e? Hallelujah. Praise God. Au nuitaka ni vei keda. Na ilawalawa oqo me kakua tale ni dau vakauqeta mai na talanoa ni veivakatevoro. Na tamata e vakabauti Jisu sa raici Jisu ga vakamalua. Emeni, e? Baleta ni sa tiko Jisu, na tevoro e yali ga mai vata koya. A donu? Emeni, e? Hallelujah. Praise God. Rua, tolu. Rua, tolu. Iperiu wase 10, tikina 22. Wilika mada ya. Iperiu wase 10, tikina 22. Kerea meda wilika vata. Rua, tolu. Yani ena yalodina kei na vakabauta dina sara, ni sa kuretaki tu na yaloda meda kakua ni beitaki keda ena ca, ka sa vakasilimi tu na yagoda ena wai makare. Raica, na yagoda sa vakasilimi tu na wai makare. Emeni, e? Drai Jisu, drai Jisu eda sa voli oti kina o keda, eda sa savai tu kina noda ilawalawa oqo, na wekaqu, ena siga edaidai. Hallelujah. Praise God. Raica na Cakacaka wase 22, tikina 16. Cakacaka wase 22 na tikina 16. Sa laurai, kerea meda sa wilika vata, rua, tolu. Vakaberabera tale ena vuku ni cava? Tu cake, mo papitaisotaki, ka vakayalovi na nomu, ni ko sa masuta ena yaca ni Turaga. Oqo o Saula. Gauna sa cilavi koya kina na rarama, sa buto, sa qai lako mai o koya, lako mai o Ananaiasa, sa qai talanoataka o koya na ka yaco, sa qai tukuna vei Ananaiasa na vosa oqo. Tu cake, mo papitaisotaki. Emeni. Tukuna vei Saula. Tukuna vei Paula. Ko sa qai vakaberabera tale ena vuku ni cava? Tu cake, mo papitaisotaki, ka vakayalovi na nomu ivalavala ca, ni ko sa masuta na yaca ni Turaga. Rogoca na wekaqu edaidai. So na gauna eda sa raica sara na bula tu vei Jisu, da qai wele tu. Emeni. So e tu vaka, lako ga mo lai masulaki. So qai wele tale tu. Lako ga mo lai masulaki, so e vakawelewele tale tu. O Jisu tiko vua na bula, wele tu. Da wele baleta cava? Ni sa kaukauwa vei keda na cakacaka, na cakacaka ni butobuto na tevoro, na wekaqu. Sa caka vei keda na noda vuli ena siga nikua. Rogoca, mo sa semati iratou vata oqo na wekaqu siga edaidai. Mo semati keda vata, iratou vata na wekaqu siga nikua. Au cavuta tale, e? Au sa cavuta mai na tekivu ni nodatou lotu, meu sum up taka tale qoka, e? Rogoca, mai ke i ke, o koya e 10 vica ga na inji. E? Donu? Tara mada qo. Tara na liga mawi qo. Seremu qo. Qai tara na liga matau qo. Rau qo rau veivolekati sara tu ga. Na yalomu qoka, na lomamu. Tou veivolekati sara tu ga rau. Ia levu na gauna, dua na veibalevu tiki. A toro? Dua na veibalevu tiki. Haleluya. Ia na ka ga mo cakava iko, tukuna na ka tukuna kina na Vosa Vakaibalebale. Wase 4 tikina 23. Mo vakatawa sara vakavinaka na yalomu ni sa taka mai kina na vurevure bula, the spring of life. Spring of life. E taka mai kina. Ni tawa vinaka tu na yaloda. Rogoca. Ni raica ga na matamu. Kemuni tagane raica na yalewa. Gagano kina. A raica? Ni vinaka tu na yalomu. Iko sa gagano ga sa veilako sara. Se sa o device taka sara ga nomu vakasama. Vaka kina na yalewa ni raica beka na tagane. Au sega ni kila. E, au kaya mada, e. Se dua tale, o raica vaqo ka raica na kakana ratou kania tiko ratou, iko via kania, gagano kina iko. Se na cava ga iko via gagano kina, gagano kina. Raica ga na matamu, gagano kina. Na mani nomu vakasama, the five senses, e? Au tukuna tiko na vula tamata nikua. O keda qoka, na neurons tiko noda vakasama qo, it's about 80 million, 80 billion to 100 billion neurons tiko noda vakasama. The work of the neurons is to receive the message and send the message to the body. E? Ni o koya e device taka, analyze taka na information. Na gauna e raica kina na matamu, qai kauta nomu vakasama. Oti ya qai analyze taka o koya, qai sukasuka lesu vua o koya vua na yagomu. Ia ni sega ni vinaka tiko na yalomu, na ka ga o raica ya sa gagano kina, iko sa toso kina. A toro rawa. A toro rawa. So, na noda, na lomada e cakacaka ga na five senses qo. Cakacaka ga na five senses. Rogoca qo. O kaya e vakatevoro tiko. Ha? O cei? Sa rauta sara ga. A lako sara. A rauta, io, raici koya sara ga mai kea. Raica. Io. Bogi ya sa rauta na bogi ni siga, raici koya tiko na dua na kaloko na bogi ni lako mai vaya. E? A lako sara, a lako, a lako. Io, io, qo, io. Sega, sega ni macala. A lako, a lako sara. A lako sara mai. Iko sa kauta sara mai tale. Ia kevaka e vinaka tiko na yalomu, iko na maroroya na veika. A raica? Ke tawa vinaka tiko na yalomu. Ia baleta ni sega ni vinaka tiko na yaloda, baleta levu na veika waste time e tu kina. Ni lako ga mai ya sa dina sara ga, e dina qo. A raica? Qai vakadinadinataka vei iko na nomu vakasama. Koya e bibi kina vei keda na yaloda me tawa vinaka tiko. Ni sa tukuna vei iko na matamu, nomu vakasama, qai sa gagano kina, sa gagano kina, tukuna mai yalomu, kua. Stop it. Amen, e? Hallelujah. Stop it. Kua. Na gauna sa o via kana kina, e? Nomu vakasama sa raica na kakana, sa gagano sara ga kina iko sa. Tukuna na yalomu, o sa oti. Amen, e? Hallelujah. Ya ni tawa tiko na yaloda. Amen, e? Hallelujah. Praise God. Na wekaqu, keda meda vakatawa na yaloda. Rogoca, ni sa sega ni tawa vinaka na yaloda, sa na qai cakacaka na lomada. Na yagomu sa cakacaka. Sa ivalavala ca sara. Amen, e? Ia ni vinaka na yalomu, vinaka na nomu vakasama, savasava na yagomu. Amen, e? Io. Dau tukuna tiko na veivakalotutaki. Na rairai ni dua na itikotiko, na rairai ni yalo ni tamata na tiko. Amen, e? Hallelujah. Na rairai ni dua na vuvale, na rairai ni yalodra. Mai, mai, dou lako mai, dou mai kana. Dou kana, dou kana. Dou yadra vinaka. Mai, dou kana. Dou moce. A lako sara ya. Dou moce, keitou moce kina qai lako mataka. Qo ya, dou moce. Tadola na vakasama. Ni vinaka tu na yalo. Amen, e? Hallelujah. Praise God. E ke sega ni vinaka tu na yalo, sa na vakatoka. Mai dou kana, dou kana, oti ya sa, oti ya sa, na dou gole sara. E? E set tiko, e vakalevu vata tiko mai vaqo, e? E hook toka vakalailai, e? E ni set tu. Mai dou kana, ka dou vakacegu vinaka. Dou tiko dou moce. E? Dou moce, dou qai lako tu. A dou vakayakavi tale. Amen, e? Amen, e? Ia, ni vinaka tu na yalo. Kena ibalebale, sa dua na ka levu qo, se vacava? Dua na ka levu datou vulica tiko nikua. Na yaloda me vinaka. Vinaka tu na noda bula. Vinaka tu na yaloda. Dua ka, qo ka levu, sega ni ka lailai. Baleta datou ulutaga tiko me yacova na lesu tale mai na Turaga. Emeni, e? Aleluya. Ia ke sa mani leqa, ke dou rogoca, ke sa tiko vei na tavutu, Jisu dau veitalevi. Kevaka sa mani sega na kakana, Jisu dau veitalevi vakataki vei iratou na gole tiko mai Taiperia. Mai Taiperia. Ke sa tiko na sega, ko iratou dau lako mai dau mai kana. Emeni. Dau mai kana. Sureti, sureti tale toka. Emeni. Haleluya. Praise the Lord. Sa sinai vei keda na noda vuli qo na wekaqu siga nikua. Haleluya. Na wekaqu siga nidai. Vakadeitaka tale mada na bula veiwekani vata kei Jisu. Vakadeitaka tale. Maroroya na bula qori me savasava na cava na lesu tale mai na Turaga. Na wekaqu siga nidai. Sala ga e rawa kina nomu vakadeitaka nomu veiwekani vata kei Jisu ni lako. Vakadeitaka toka ga nomu veiwekani vata kei Jisu. Vakanamata tiko vei Jisu na wekaqu siga nidai. Vakabauta ni ko Jisu qoka ena sotavi iko na nomu ilala qo na wekaqu siga nidai. Sega ni ka rawarawa qoka mo na maroroya nomu bula me yacova na, me savasava tiko me yacova na lesu tale mai na Turaga. Sega ni ka rawarawa ena vuravura sa vecei tu na cakacaka ni valavala ca qoka. Maroroya. Ena rawa ni maroroya ga vakalevu kevaka o kania tiko ga na vosa ni Kalou. Maroroya na vosa ni Kalou. Lako ena vosa ni Kalou. Guta ena vosa ni Kalou na wekaqu siga nidai. Vakanamata vua na Kalou ena siga nikua. Bobo na matamu. Bobo na matamu na wekaqu siga nidai. Vei kemuni na sema tiko mai, vakabula tiko vei kemuni siga nidai. Vakabula tiko vei kemuni siga nikua. Bobo na matamu ena siga nidai. Vakanamata vei Jisu. Haleluya. Praise God. Cavuta dua nomu qaqa ni masu vei Jisu ena siga vinaka nikua. Na wekaqu ena siga nidai. Haleluya. Kemuni saka Jiova neimami Kalou, vinaka saka vakalevu na siga nikua. Vinaka vakalevu na rarama, na qaqa vakalou. Vinaka vakalevu na veivakataudeitaki ni Yalo Tabu. Keimami sa rokovi kemuni ka tokai kemuni vakalevu sara na dina ni nomuni vosa bula keimami sa rogoca nidai. Haleluya. Yes, haleluya. Praise God. You're worthy to be praised, God. Haleluya. Jisu. Keimami raica nikua na Kalou nidai. Neimami vinaka na tamata e tiko ga vei kemuni. Turaga, sega ni ka rawa neimami na maroroi keimami me yacova nomuni lesu tale mai na Kalou nidai. Sa gadrevi kina na kaukauwa vakalou. Sega na vuku vakatamata se na rai vakatamata e rawata na Kalou nidai. Keimami vakabauta e rawata ga na kaukauwa ni Kalou. Turaga, ni vukei keimami, keimami sa tudei sara ni bula ni vakararavi vei kemuni. Ni tudei sara ni bula ni vakanamata vei kemuni. Tudei sara ni mai bula ni vakararavi vei kemuni. Sa masu Tamuni Jisu mo ni vukei keimami. Vakaukauwataki keimami. Vakadeitaki keimami na Kalou ena siga nikua. Mo ni rokovi, mo ni dokai na Kalou edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na siga nikua. Daidai na siga ni bula, daidai na siga ni qaqa, daidai na siga ni reki na Kalou. Sa masu Tamuni Jisu na siga nidai. Uqeti tiko na bula vei ira na wekaqu era sema mai na live stream na siga nidai. Isa Turaga. Haleluya. Ni tarai ira yadudua na Kalou na siga nikua. Na vanua era sema tiko mai kina na Kalou nidai. Na gagadre duidui tu e lomadra na Kalou nidai. Vinaka vakalevu ni na veisotavi na Kalou na siga vinaka nikua. Isa Turaga, ni vukei keimami. Vei keimami na dabe tiko eke na siga nidai. Ni vukei keimami na Kalou na siga nikua. Isa Turaga, ni vukei keimami. Ni vuqa na gauna, kemuni na Kalou, keimami sa bula na bula ni wakia, na bula ni bosoka na Kalou nidai. Turaga, ni vukei keimami, ni vakadeitaka tiko keimami me savasava na yaloi keimami, savasava na lomai keimami, savasava na yagoi keimami ena ilakolako oqo na Kalou nidai, me yacova nomuni lesu mai na Kalou nidai. Turaga, keimami sa kerea na kaukauwa mana mai lagi. Sauvaki kina na veiqaravi oqo, mo ni na dau rokovi ka dokai kina na Kalou nidai. Vinaka vakalevu Turaga na siga nikua. Vinaka vakalevu nomuni yalololoma na Kalou nidai. Vinaka vakalevu na yau vinaka oqo na Kalou nidai. Keimami vakabauta na Kalou ni ka vinaka ka talei duadua ga, sa i koya na bula ni vakararavi tiko vei kemuni kei na nomuni vosa na Kalou nidai. Vinaka vakalevu Turaga na siga nikua, ni vosoti keimami, ni vuqa na gauna keimami vakacalakataka neimami lakolako. Vuqa na gauna keimami vakacalakataka ni bula ni veiwekani kei kemuni. Vuqa na gauna keimami vakacalakataka ni bula ni vakararavi vei kemuni. Ni qai vosoti keimami na Kalou nidai. Vinaka vakalevu Turaga nomuni loloma. Qai cavuti na masu oqo, sega ni yaca tani, yaca sara na Luvemuni ko Jisu Karisito. Sa yaca me neimami iVakabula dina taudua ga. Emeni. Jisu. Kevaka dou vata tiko, cavuta vata kei au na qaqa ni masu oqo ena siga vinaka nikua. Turaga Jisu, vinaka vakalevu nomuni loloma. Vinaka vakalevu nomuni vosa. Sa kerei kemuni mo ni vui au ena nomuni dra savasava, niu sa tamata ivalavala ca. Ni qai vosoti au na Kalou nidai. Au sa yalataki vou tale kina vei kemuni. Ni vuqa na gauna au sa muri lomaqu tiko ga vata kei au. Au vakatara na cakacaka ni valavala ca. Au sa lako sese voli kina ka sa dukadukali na noqu bula. Ni vosoti au na Kalou. Ni mai liu na Kalou meu muri. Ni vosa na Kalou meu vakarorogo nidai. Vakavinavinaka vakalevu ni kaya na nomuni vosa, vei ira sa vakabauti kemuni, era sa yaco rawa mera luvemuni, era sa rawata tale ga na bula tawamudu. Emeni. Vinaka vakalevu Turaga na siga nikua, neimami yalataki vou tale tiko vei kemuni. Tauri keimami dei ka tauri keimami vakaukauwa na siga nikua. Vakatalevi keimami na nomuni kaukaua ni qaqa na Kalou nidai, keimami lako ni keimami tamata vou, tamata vakasinaiti, na nomuni kaukaua ni qaqa na Kalou nidai. Turaga, Qai sotavi ira vata tale ga kei ira na veitokani era sema tiko mai na live stream nidai. Jisu na iVakabula. Emeni. Ia na wekaqu, vinaka vakalevu na sema tiko mai na siga vinaka nikua. Au vakabula tiko vei kemuni siga tale nidai, bula vinaka Lera Tui Bureta, bula vinaka Tu Wainunu mai Koronivia, bula vinaka. Ni basaga vei kemudou na sema tiko mai mai Ram City, mai Lautoka. Bula vinaka siga tale nidai. Bula vinaka Emosi Dawai, bula vinaka. Andrew Qasinivalu, bula vinaka. Bula vinaka mai kemudou mai Samabula, dou bula vinaka. Fuata Pau, bula vinaka. Lite Lagani mai Naviwakau, ni bula vinaka na siga nikua. Kei kemuni tale ni sema tiko mai, au sega ni cavuti kemuni, bula vinaka Talesi Takele, bula vinaka, vakabula tiko vei kemuni siga nidai, Lite Lagani, vei kemuni kece. Kei kemuni tale au sega ni cavuti kemuni, sa vakabula tiko vei kemuni, sa mai cava kea na noda vuli Vola Tabu nidai. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na siga nikua. Vanuinui vinaka tiko vei kemuni na kalougata tiko na bula, kalougata na itavi, kalougata na veiqaravi. Me yacova na gauna ka tarava ni takivi na vakayakavi vakayalo ena veimama ni 6 ena yakavi vinaka nikua. Ni vakacegu vinaka, ni kalougata.